dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit ya Salon. Na in na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. O, wi yad. Fambul, dis na yu yad. Wi wan se plɛnti tɛnki to di wan dɛn we sɔbskrayb to wi chanɛl ɛn we dɔn layk, kɔmɛnt ɛn shia wi vidio. Ɛn wi wan se plɛnti tɛnki to una we gɛt di peshɛns fɔ go na YouTube, WhatsApp, Facebook, klik wi vidio dɛn. Bɔn una krɛdit fɔ sɔpɔt wi, wach wi vidio dɛn. Wi tɛl una plɛnti tɛnki. If yu jɔs de jɔyn wi tide, wi want fɔ se duya, prɛs di sɔbskrayb bɔtin ɛn dɛn yu prɛs di notifikeshɔn bɛl. So ɛnitɛm wi post vidio, yu go bi amɔng di fɔs pipul dɛn we go gɛt wi vidio dɛn. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yeah! God bless you. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yeah! God bless you. Ɛlo to wi gud famili mɛmba dɛn insay di os. Ɔf kɔs, a no se sɔm ɔf una de grɔmbul, ɔ sɔm ɔf una dɔn grɔmbul bikɔs wi lɔs pan una smɔl dis 2 dez. As una no, na due to sɔm tɛknikal rizin dɛn mek una nɔ ebul si wi as a tim. Bɔt so fa so gud. Tide na anɔda de. Tide na a brand new day. I think the mic dey echo, so please hold on. So just hold on. Go. Yu de de? Klin. Yu shɔ se oke? Yɛs. Oke. Mi pipul, as a de se, tide na anɔda brand new day. As una no dis os, aw tin dɛn de kam, na so wi de ɔnfol dɛn to una. Ɔf kɔs, mi we de tɔk to yu, na yu pikin, na yu brɔda, Bai Bureh Kablai from the north, the biggest warrior. Wi ɔlwez de fɔ it Shembe Pierre na in fes. Why me? Palava nɔ fayn. Tide a nɔ de in di mud. Yɛs, a de rifa naw to yu, lɛ go ripɔt mi to yu ɔnkul. Plɛnti pipul dɛn kam ɛn tɛl wi se, dɛn tɛl wi mek wi rɛspɛkt di mami. Pas if sɔmbɔdi blayn, dɛn nɔ no. I tan lɛk dɛn de yɛri wi de se kiateka. Na di nyu wan dɛn anyway. So lɛ wi wɛlkɔm dɛn. And please, if you're new to this channel, I want to say a very big welcome to you. Dis na di program Wi Yad. Wi Yad, na in wi kin kɔl wi kɔntri Sierra Leone wi yad, ɛn dɛn wi kin kɔl wi prɛsidɛnt kiateka. Dis na sɔm kayn mɔk nyuz wi kin du at least, yu no, fɔ lɛ wi tray fɔ gi yu di nyuz, but at the same time de mek fɔn awt ɔf am. So nɔ tek am pasɔnal. Ɛn di rizin way wi de kɔl wi kɔntri Sierra Leone, bikɔs wi wan lɛ yu tek rɛspɔnsibiliti ɔf wi kɔntri. Yu no se we yu gɛt yu bakyad, yu gɛt yu yad, yu no, yu nɔ go alaw ɛnibɔdi fɔ kam bring dili dala de, ɛnti? So na dat mek wi de kɔl am wi yad. Ɛn di prɛsidɛnt, way wi de kɔl am kiateka? Bikɔs na wi vot am in. I de de fɔ wi sek. Afta 5 years, i de kam bak ɛn se, "Una want mi ɔ nɔt?" Wi se, "Pa, wi want yu bak. Pa, wi nɔ want yu bak." Yu si, ɛn? So na in mek wi kɔl am kiateka. I de tek kia ɔf di pozishɔn fɔ wi. Nɔ tek am pasɔnal. Brɔda, a gi yu bɔl egen. So a tink mi brɔda dɔn mek am klia to una we jɔs kam, bikɔs ɔda famili mɛmba dɛn we wi ɔlrɛdi bin de rol, dɛn no wetin wi yad min ɛn dɛn no wetin kiateka min. Bɔt wi stil nɔ tap de, mi pipul. As a tɛl una jɔs naw se dis os, aw tin dɛn de kam, na so wi de ɔnfol am to una. Tide wi gɛt plɛnti plɛnti tin dɛn. Ɛniwe, sɔm ɔf dɛn wi kin se na nyu tin dɛn, bɔt sɔm ɔf dɛn dɔn de apin insay wi yad, bɔt stil i nɔ stɔp yet. So wisɛf nɔ de taya fɔ ripɔt dat to una se dɛn tin ya we bin dɔn bigin, dɛn nɔ stɔp yet. Bɔt di fɔs wan tide we wi gɛt, mi pipul dɛn, as wi gɛt wan bigman. Wɛl, na ɔda man in papa, na ɔda man in brɔda, na ɔda man in ɔnkul. Bɔt dis man na impersonatɔ. Wetin dat de min? Na sɔmbɔdi we de tek polis yunifɔm ɛn i nɔ de tek am se na ɛmti, minin na kɔnstebul, i de kam wit rank we na sajin, i de go ɛn arɛst pipul dɛn. I se in na polis. Wi nɔ no usay i tren o. Bɔt as tɛm de go ɔn, wi de kam no wetin mek i disayd fɔ du dat, ɔ wetin na in yon rizin. Bɔt na 2020, na in i go insay polis. Dɛn i dɔn kam gɛt sajin. A swɛ to Gɔd. Dis wan, i sabi wok. A nɔ no wetin fɔ se. In yon promoshɔn na wantɛngo. Bɔt ɛniwe, mi pipul, i stil nɔ tap de o. Sɔkɔ sɔkɔ yunit. As wi ɔlwez kin tɛl una se, di men big os, dɛn dɔn disayd, as ɔda pipul de tink se na dɛn fɔ kam rɛskyu wi frɔm dis trɔbul we wi de pan rayt naw, minin frɔm dis gɔvmɛnt we dɛn de pan slap wi na wi yay, yu nɔ fɔ kray. We na di APC, wi bin tɛl una se dɛn disayd fɔ embak ɔn sɔnkɔ sɔnkɔ biznɛs. Wetin dat de min? Dɛn nɔ want fɔ sidɔm na tebul fɔ ayɔn awt di difrɛn sistɛm we dɛn gɛt. Dɛn jɔs de na kɔt, dan de pul ɔdio fɔ dan de tide, dan de pul vidio. Ɔlman gɛt in yon bɔbɔ dɛn we de pul ɔdio fɔ dɛn. Wɛl, as tin de go ɔn, dɛn bin gɛt di NRM we dɛn ɔl de na kɔt, di pipul dɛn. NRM dɔn pul dɛn de. Wan ɔda kɔntɛnt frɔm USA, i go wit dɛn de. Wetin na di tin naw we wi de kam tɔk tide bɔt dat? Wɛl, di kɔt dɔn tɛl wi naw se di apil we di big gɔns dɛn du agens di kɔntɛnt, i nɔ ol wata na kɔt o. So di kɔt se wi fɔma kiateka, di Secretary General ɛn ɔda pipul dɛn fɔ pe. Mi brɔda, da mɔni de big na mi mɔt. Nɔ, i nɔ tu big, na smɔl mɔni fɔ dɛn. Bɔt we na difit mɔni, nɔ smɔl o, brɔda. Oke, lɛ a go insay mi yon kɔnstityuɛnsi, yɛ, na mi yon tɛritri. SLAJ, di ɔfis dɔn fɔdɔm, gbalang. Wet, wet, wet. Us ɔfis dat de? Sierra Leone Association of Journalists. Di ɔfis, di silin kɔmɔt, di kɔnkrit fɔdɔm. Nɔ, wet, wet. Di ɔltramɔdɛn bildin we we kiateka Kiateka Bio bin se i de kam mek fɔ dɛn, we yu de de insay, yu de si kɔmpin ɔnda, yu no, tru tɛlivishɔn kamɛra, una de ebul tɔk tru. Na in fɔdɔm ɔ wetin? Uswan? Wet. Isabel fɔdɔm. Gbalang. So, wet, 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 wet. Yu min se di ɔltramɔdɛn bildin we Kiateka Bio bil, na in go dɔŋ so? Bɔy, i fɔdɔm. A dɔn stil ya, i fɔdɔm. Gbalang! Da bildin we mek jɔnalist dɛn de fred fɔ ripɔt fɔ di bad tin dɛn we Kiateka Bio de du. Na in fɔdɔm. Yu de kɔl am se Bio. Na in fɔdɔm. Gbalang! So na dat nɔmɔ yu gɛt fɔ mi tide? Mek a tɛl yu sɔntin. Interesting. Nɔ, wet, wet, wet. Wetin mek yu de day wit laf naw? Yu tɔk bɔt jɔnalist ɛn bildin fɔ fɔdɔm wan. Yu de day wit laf nɔmɔ, yu de day wit laf. Dɔn de apin arawnd da patikyula say de. Da bildin de, na di faynɛst we wi dɔn ɛva gɛt ɔnda Umaru Fofana in rijim. Oke, go ɔn, go ɔn, go ɔn. Wan tɛm, abawt few mɔnts ago, wan fɔstɛm Secretary General na SLAJ bin ripɔt na Facebook se di bildin, dɛn nɔ de tek kia ɔf am, ɛn dɛn gɛt ɔl kayn rɔbish rɔbish. So pipul dɛn bin kam ɛn se nɔ, dɛn de fil disappointed. Di man nɔ fɔ tɔk so. In fakt, dan de na stɔ di man go snap. So ivin wɛn dat apin, dɛn bin disayd fɔ rɛnovet am, pent am, put nyu tin dɛn de. As dɛn dɔn du da wan de so, na in di bildin kɔmɔt ɔp. Gbalang! I pwɛl pwɛl bɔku ikwipmɛnt dɛn. I nɔ fɔni. Bɔt a nɔ no. Na 2 years di kansul naw frɔm we di kiateka se dɛn de bil ultra modern bildin fɔ dɛn. Na dat mek a laf. Di kɔntraktɔ nɔ kɛr it. Bɔt Tinini, a nɔ no. Bɔt o yɛ, dɛn de tray fɔ fɛn di, nɔto kɔntraktɔ. Dɛn de tray fɔ fɛn di, yɛ, na kɔntraktɔ. Di lokeshɔn? Nɔ. Yɛs, dɛn nɔ. Bikɔs a gɛt di lokeshɔn ɔlrɛdi. Yɛ, dɛn gɛt. A tink dɛn tray fɔ, yɛs, yu rayt. Kɔntraktɔ. Di kɔntraktɔ nɔ kɛr it. I travul. I travul. I travul. Nɔ, na Lebanon i de. Bɔt wet, wet. Na Israel. As yu de tɔk bɔt bildin, as yu de tɔk bɔt bildin, mi pipul dɛn, wɛl, dis na bildin to bildin. As wi de tɔk to yu naw, mi brɔda, na in rimaynd mi o. A nɔ bin wan tɔk am, bɔt dis we a de tɛl una, i kwik fɔ tɔk lɛk yu ɔnkul, ɛn na so i nɔ sabi tɔk lɛk yu ɔnkul, ɛn na so i de bulbul lɛk yu ɔnkul, ɛn na so i de mistek lɛk yu ɔnkul. Ɛn na so i de disgres mi na ya, lɛk aw mi ɔnkul dɔn disgres mi na di United States of America rayt naw, mi pipul dɛn. Ɔnkul Bio. Wetin? Nɔto yu a de tɔk to, bikɔs yu de difɛnd am. A nɔ yɛri sɛf. Mi pipul dɛn we de lisin, as a de tɔk to yu, di jɔnalist dɛn, ɛn si mi brɔda wan tɛl mi dɛn yon bildin dɔn fɔdɔm na ya. Na so US dɔn su wi yon kɔntri, wi yad ɛmbasi na kɔt. Wɛl, una aks mi wetin apin dɛn su wi na kɔt. I fɔni o, Kiateka Bio. Fɔ se i nɔ de pe di pipul dɛn fayn ba ɔ wetin? Mi pipul dɛn, dɛn su wi na kɔt bikɔs yu se US, dɛn de fil se na di US gɔvmɛnt. Na simpul simpul tɛnant, neba. Neba na in su, na in le kɔmplen. Na in le kɔmplen. Di pipul dɛn, una no di kɔmplen we dɛn le? Ɛn if una no wi yad, wi dɔn yus. We wi it, wi ip na strit. We wi drink wata, di plastik na strit. Di pipul dɛn we de wok na di ɛmbasi, na dat salari dɛn go wit na US. Dɛn nɔ de tek kia ɔf di bildin, mi pipul dɛn. Una si disgres o, una de disgres wi. Dɛn dɔti di bildin te dɛn dɔti am te di ona, i se nɔ, una nɔ rɛnt una egen. Ɛn a de su una na kɔt fɔ tɛl una se da una layf we una yus to fɔ de ip plastik, ip pepa, ip dɔti na strit, una nɔ kam ɔt na mi bildin. Big big man dɛn we de wɛr kot ɛn tay o, dɛn nɔ de klin di bildin. Naw, bikɔs ɔf dɛn de dɔti di ples, dɛn dɔn gi notis ɛn su wi na kɔt, mi pipul dɛn. Di ɛmbasi na USA. Naw wi de na kɔt as wi nɔ ebul tek gud kia ɔf di bildin. Wi fil se na yu bildin. Wi nɔ bin no se na ɔda man kɔntri, di pipul dɛn. Wetin yu de tɔk naw bɔt yu ɔnkul? Bikɔs dis ia, una kin jɔs want fɔ gi wi bad nem nɔmɔ wit gɔvmɛnt. Na frɔm 2016, di gɔvmɛnt ɔf Salon gi mɔni fɔ lɛ dɛn rɛnovet da ples de. 2016. Na in dɛn gi mɔni fɔ rɛnovet di ples. Dɛn nɔ rɛnovet am atɔl. Dɛn lɛf am 2016, te di ples dɔn de lɛk se na wan kayn dɔmp sayt. Shem Bepierre, yu gɛt shem? A wan tɔk biɛn di mayk. Yu gɛt shem? Yu dray lɛk yu ɔnkul. A nɔ wan lɛ yu difɛnd dis tɔk. If yu se mi anti sɛf, i bɛtɛ. Una wet ba, na dray famili una kɔmɔt. Hey. Bɔt wet, wet, wet. Yu no, a tink yu dɔn dayvat mi ol atɛnshɔn. A stil de biɛn dis polisman. Wetin mek yu rɔn frɔm di polis? Lɛ wi stat di, oke, lɛ wi stat di tin naw, fayn fayn wan. Bɔt as yu de kam, pliz nɔ fɔgɛt to fɔ layk di program, oke? It fɔ di layk bɔtin, pliz. Na in na wi yon. Nɔ stat am yet o. Wi nɔ kam dɔn yet. A gɛt kwɛstyɔn we a wan aks mi pipul dɛn. Bɔt wetin? Bɔt di layt biznɛs we de go ɔn na Salon ɛn di kɔt kɔt kebul dɛn. Na de yu wan go? A wan aks mi pipul dɛn. If na ida APC, as pipul de alɛj se di wan dɛn we go tif dis kebul, bikɔs si pikchɔ de go rawnd usay pipul dɛn wɛr APC kap. Bɔt a wan aks if na APC nɔ want di kɔntri in go wan bifo, ɔ di kɔntri in fayn wan pan layt biznɛs, ɔ SLPP jɔs yuz dis pikchɔ fɔ gi bad nem to APC. Wɛl, nɔ go nɔsay ya. Wi de kam bak jɔs naw. Saturday fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit ya Salon, na in na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. O, wi yad. Fambul, dis na Yu Yard. Wi wan se plɛnti tɛnki to di wan dɛn we sɔbskrayb to wi chanɛl ɛn we dɔn layk, kɔmɛnt ɛn shia wi vidio. Ɛn wi wan se plɛnti tɛnki to una we gɛt di peshɛns fɔ go na YouTube, WhatsApp, Facebook, klik wi vidio dɛn. Bɔn una krɛdit fɔ sɔpɔt wi, wach wi vidio dɛn. Wi tɛl una plɛnti tɛnki. If yu jɔs de jɔyn wi tide, wi want fɔ se duya prɛs di sɔbskrayb bɔtin ɛn dɛn yu prɛs di notifikeshɔn bɛl. So ɛnitɛm wi post vidio, yu go bi amɔng di fɔs pipul dɛn we go gɛt wi vidio dɛn. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yeah! God bless you. Kɔntinyu fɔ lisin to di program. Dis na Wi Yard, ɛn we de kam to yu ɛvride, ɛvride. Bɔt bifo wi kɔntinyu, fɔ se wi want fɔ apɔlɔjayz. Yɛstade wi nɔ ebul fɔ kam. Di rizin way wi nɔ ebul fɔ kam to yu yɛstade na bikɔs, yu no di NPSC ɛgzam, ɛ? Wi bin gɛt fɔ tek di NPSC ɛgzam. So na dat mek wi nɔ ebul fɔ kam to yu. Brɔda, in as much as Dennis, yu stil tɔk ba, aw di ɛgzam yɛstade? Wɛl, yu no se we de tray fɔ ɛnrol, i nɔ izi, yu no, frɔm praymari fɔ go sɛkɔndri, i kin tu difikɔlt. Bɔt di ɛgzam, i chok wi yɛstade. I chok wi yɛstade bad. Bɔt wi tɛl Gɔd tɛnki. Wi dɔn, mi, di wan nɔmɔ yɛstade we mɔ na mi, na di tiɔri mɔ, yu no se wi nɔ tu sabi. Di ɔbjɛktiv we de na tin tan tu. Oke, wɛl, ol ɔn, jɔs ol ɔn. Ol ɔn, ol ɔn, ol ɔn. Lɛ a distɔb yu smɔl. O, jɔs ol ɔn to nɔmɔ. Ol ɔn, ya? Bikɔs yu no se NPSC vɛri impɔtant to wi. Bad, bad wan. Na statin. Oke, so naw wi muv. Di NPSC, sins naw yu dɔn bigin tɔk, lɛ wi jɔs wach aw wi bin tan lɛk na di klasrum dɛn. Fɔ di fɔs tɛm dɛn de kam si wi insay klasrum. E, mi brɔda, bɛtɛ we dis pɔsin ya bin fim wi insay di klasrum. Bɔt ɛniwe, tin dɛn bin apin, intrɛstinli, tin dɛn apin fayn fayn wan. Wi fɛn ɔt se di ɛgzam bin go ɔl wɛl. Ya, ɛgzam bin go ɔn wɛl. Ɛn in as much as di ɛgzam bin go ɔn wɛl, bɔt yu bin gɛt smɔl smɔl chalenj dɛn on the way, along the line, yu no, we apin. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, na in wi de kam luk fɔ si wetin ɛn wetin de apin, oke? Oke? Yu oke? Na mi de tɔk to, a de tɔk to di pipul. Na yu, na yu, mi brɔda. Oke. A de. So first of all, lɛ wi go ɛn si aw di ɛgzam bin tan lɛk, ya. Gɛt awɔd fɔ una, we una pas. Dɛn wi ɔl dis fɔs wan we wi de sho, una lisin am fayn fayn wan, ya, pɔlitiks insay klasrum fɔ NPSC. Lɛ wi jɔs wach am kwik. 2028, una gɛt fɔ vot o. Most of una we dɔn 14 years naw, 13 years. Bay di tɛm dɛn go de se 2028, una go dɔn pripia fɔ vot. Nɔto so? Yɛs, sa. Una go vot fɔ SLPP. Una go tɛl una pikin dɛn, una go dɔn rɛdi fɔ vot naw. Dat tɛm di pati go stil ste, nɔto so? Yɛs, sa. If yu pɛn fɔdɔm, pik am. If yu pɛn, una go tɛl una pikin dɛn, una go dɔn rɛdi fɔ vot naw. Dat tɛm di pati go stil ste, nɔto so? Yɛs, sa. If yu pɛn fɔdɔm, pik am. If yu pɛnsil stɔp, aks di invijiletɔ dɛn. A wish una gud lɔk. Lɔnch de fɔ una. Wi dɔn kam, a dɔn provayd lɔnch fɔ una. ɔ tu difrɛn klas? Ɛn una ɔl gud lɔk, oke? Ɔrayt. Quietly, please. Yu si? Waw. Wetin? Waw. Fɔs ɔf ɔl, lɛ wi ɛksplen da las pat ɔf am. Wi, di pikin dɛn fes dɛn ɛn dɛn pepa dɛn bin de tek di ɛgzam, yɛ? Wi disayd nɔ fɔ sho am prɔpa wan, so wi vɛri sɔri abawt da wan de, wi apɔlɔjayz. Bɔt at di sem tɛm, wi jɔs want fɔ tɛl yu se dat de na di pikin dɛn we bin de sit, tu pikin, wan pepa. A nɔ no usay i apin. A nɔ rili no. Ɛn a nɔ no. Di mos impɔtant tin i apin insay wi yad, na in wi kɔnsan ɔf. Yɛ? So, dis wi flagship program we wi yuz, we yu ɔnkul yuz fɔ kɔnvins pipul dɛn na wi yad, fɔ kɔnvins pipul dɛn awtsay di wɔl, na in pɔtɔ so lɛk pɔtɔ pɔtɔ fri, we mi kin diskrayb as nɔnsɛns ɛdyukeshɔn we dɛn pipul ya de kam gi wi pikin dɛn. Di pipul dɛn, a nɔ de biliv fɔ du it. Fɔ mi mama bɔn mi, a nɔ de go skul, bɔt we a bin de go lɛf mi smɔl brɔda na skul we de sit ɛgzam, a nɔ ɛva si dis apin na mi layf. A nɔ ɛva, mi pipul dɛn, si dis, a ripit am, apin na mi layf. Fɔ mek yu skul pikin de sit ɔn wan kwɛstyɔn pepa, tu pikin dɛn ɔn wan pepa. Kiateka Bio, fri ɛdyukeshɔn. Ɛn wi ɔlwez de tɛl una, wi ɔlwez de tɛl una, yu no, lɛk mi, a nɔ kia aw yu kin kam na di kɔmɛnt sɛkshɔn, aw yu kɔs, aw yu tɔk bad, aw yu dis, aw yu dat. Di mos impɔtant tin, wi de du wetin wi de du fɔ sev di neshɔn. Wi de du am in di intrɛst ɔf wi kɔntri, na Salon, wi yad. Una nɔ de ivin biliv dis pipul we kɔl dɛnsɛf SLPP sɔpɔtas, majɔriti ɔf dɛm nɔ ivin no dɛnsɛf ɛn dɛn nɔ no wetin dɛn fɔ du fɔ ɛp dis kɔntri. Dɛn lɔs fokɔs lɛk aw wi lɔs fokɔs. Dɛn lɔs atɛnshɔn lɛk we lɔs atɛnshɔn. Una nɔ blem mi, a gɛt kol. Una si dis so-called SLPP sɔpɔta we a nɔ ivin intrɛstɛd ɔn di pozishɔn we i ol na dis gɔvmɛnt. Dɛn nɔ de fɛn gud ticha dɛn fɔ go tich wi skul pikin dɛn, mek dɛn gɛt bɛtɛ nɔlɛj. Dɛn nɔ de fɛn gud ticha dɛn, pe ticha dɛn fɔ mek dɛn de go lɛkchɔ na skul dɛn ɔ kɔlɛj dɛn fɔ mek wi gɛt gud nem ɔn ɛdyukeshɔn biznɛs insay wi yad. Dis man tek in bɛlɛ, go pin am bifo di pikin dɛn. De go kampen. Una, wi dɔn si, yu no, ɔl dis de tɛl wi wetin dɛn pipul ya min. Ɔl dis de tɛl wi wetin dɛn pipul ya na dɛn pripareshɔn kɔm 2023. Kiateka Bio gɛt pipul dɛn we i tren difrɛn difrɛn say. Aw i tren tɔgs dɛn, i de pe dɛn. Na so i gɛt pipul dɛn we i de sɛn fɔ go ɔbstrɔkt ɔda pipul dɛn. Ɛgzam tɛm lɛk dis, na di tɛm dɛn go tɛl skul pikin se, una gɛt fɔ vot fɔ wi, if nɔto naw, 2028, lɔnch de fɔ una, wata de fɔ una. Naw, dɛn de go dayvat di pikin dɛn atɛnshɔn. We dɛn pikin ya fɔ de rayt naw, dɛn nid pipul we de kam tɛl dɛn, fɔ gi dɛn kɔrej ɔf di ɛgzam, ɛn fɔ kam gi dɛn gaydlayn se, una dis, una dat, na so fɔ sit dɛn ɛgzam, dis na pɔblik ɛgzam, nɔ du dis, nɔ du dat, nɔ spay, nɔ, yu no. Wi nɔ gɛt dɛn pipul dɛn de. Yu no, dis so-called SLPP sɔpɔta wok insay di klasrum, bɔt biin dat di ticha dɛn bak, dɛn ɔn na pɔlitishan dɛn rayt naw, go distract di pikin dɛn atɛnshɔn frɔm di ɛgzam mud we dɛn de pan to pɔlitiks mud. Could you imagine that? Di fri ɛdyukeshɔn we di SLPP sɔpɔta dɛn de ala fɔ, di Kiateka Bio de ala fɔ, di Fatima Bio de ala fɔ, di Minister of Misinformation, dɛn ɔl, yu nem dɛn fɔ mi, de ala fɔ. Na in dɛn de alaki ɛn pɔtɔ so. Dis dɔn tɛl wi aw dɛn pipul ya nɔ gɛt gud plan fɔ dis kɔntri in ɛdyukeshɔn. Bikɔs if dɛn gɛt gud plan on ɛdyukeshɔn biznɛs, mi pipul dɛn, yu nɔ de nid fɔ go divert di pikin dɛn atɛnshɔn frɔm ɛgzam mud to pɔlitiks mud. Una de wach mi. Una nɔ tɔk it. Una de ɔnda fɔ tɔk se wi na APC prɔpaganda, wi na dis, wi na NGC, wi na C4C. Wi nɔ kia di nem dɛn we una kɔl wi. Dis wi de du am. Ɛn ivin gɔvmɛnt chenj tumara, wi nɔ de pre fɔ mek wi kam gɛt bad gɔvmɛnt lɛk dis. Wi de pre na fɔ kam sidɔm ɛn bigin prez di ɔda gɔvmɛnt se na dis rod dɛn dɔn mek, na dis brij dɛn dɔn mek, na dis lɛvɛl ɔf ɛdyukeshɔn wi de. Naw, Salon fiba Paris, Salon fiba paradayz, Salon dis eria fiba wan say na USA, wan dis say fiba UK, na dɛn kɔmpia dɛn de wan kam sidɔm naw de kɔmpia se wi kɔntri dɔn rich. Nɔto fɔ kam sidɔm egen de tɔk dɛn kayn edak ya we dis gɔvmɛnt de gi wi. Bɔt if di ɔda gɔvmɛnt gi wi di rizin egen fɔ kam sidɔm na ya de tɔk dis kayn tin, a de tɛl sɔm ɔf yu de se, mi ɛn mi brɔda na SLPP. Na de tɛl sɔm ɔf yu de kɔl ɛni ɔda pati we na men ɔpozishɔn se na de wi de ɔ na dɛn de sɛn wi. Bɔt as lɔng as na dis pati de na pawa, di rɔtin tin dɛn, di smɛl tin dɛn we dɛn de du, wi de tɔk am. Wi nɔ kia wetin i kam kɔs wi fɔ. Wi nɔ kia aw i twist in fes. A nɔ kia wetin i kɔmɛnt. A nɔ kia us nem i kɔl wi. Na una biznɛs. Ɛniwe, mi brɔda, lɛ a lɛf yu. Wetin yu lɛf mi fɔ naw? Yu wan se a dɔn ɛmti di blay? Yu dɔn dɔn ɔltin. A tɔk a tɔk. Nɔ, bɔt di ɔda pat we mi go se, tɔk ɛn go, tɔk ɛn kam. In as much as chalenj dɛn de, bɔt di ɛgzam bin as wɛl nɔ bin tu, aw dɛn kɔl am? Bin oke, i bin go unsuccessful, a go se. Na jɔs dat dis pat ɔf am na in mek am unsuccessful, yu no. Bɔt mɔch kes nɔ kam ɔp. Mɔch, dɛn nɔ ripɔt plɛnti tin abawt dat ɛgzam de. So wi want fɔ se egen, tɛnki to ɔl di wan dɛn we tray fɔ lɛ di ɛgzam go kam fayn. Ɔldo na 2 to 1, so a nɔ no nɔmɔ if na total, aw dɛn kɔl am, kɔmplimɛnt da wan de. Yɛ, so a tink se na dat so fa wi go gɛt with regards da wan de. Ɛn wan tin we imprɛs mi mɔ, in as much as wi bin fɛn ɔt se di ɛgzam de go ɔn, wetin, wi bin stil si sɔm pikin dɛn go gɛt aksidɛnt. Tu smɔl smɔl pikin dɛn, dɛn gɛt aksidɛnt, and at the end of the day, dɛn tawa, dɛn go trit dɛn kwik, ɛn dɛn go sit bikɔs dɛn gɛt a bigger aim. So wi want fɔ tɛl dɛn ɔsh, ɛn wi want fɔ wish dɛn ɔl, inkludin ɔl di wan dɛn we, yu no, tek dis ɛgzam, want fɔ wish dɛn wɛl, so dɛn go kɔmɔt with flying colours. Na dat de wi ɔl de wish fɔ, yu no. Lɛ wi si se wi gɛt gud rizɔlt dis patikyula ia. Yɛ, so wi tɛl una tɛnki, tɛnki fɔ una tek una tɛm, ɛn wi pre se wi smɔl wan dɛn go ebul fɔ sɔksid. Yɛ. Anyway, so are we together? Always. Oke, so wi muv, ɛn naw, frɔm da ajigibote de, yu wan lɛ wi go smɔl bit, ɛ? A nɔ no usay yu wan lɛ wi go. Aw abawt dɛn fam we de tif kebul? Bɔt a tink i vɛri impɔtant. Vɛri wɛl. So, lɛ wi chɛk dɛn kwik, ba, bikɔs mi, a nɔ ebul fɔ ɔndastand wetin na dis tin. Way pipul dɛn so wikɛd so mɔch dat dɛn ɔlwez de tray fɔ tif kebul dɛn? A nɔ no way. Na enemy of the state. So, oh my God. And interestingly, sɔntin de go ɔn. A nɔ wan lɛ pipul dɛn fil se sɔntɛm wi nɔ want fɔ briŋ am kam. Oke, a de si am apia ya, bɔt a nɔ de si am apia insay di sistɛm. Bɔt anyway, ɛniaw we i apia, wi de fɛn we fɔ kam. Yɛs, kɔntinyu. Way pipul dɛn so wikɛd lɛk dis? Mi, a dɔn tɛl yu se dɛn kayn pipul dɛn na enemy of state. Ɛn if mi only Dɛn rili wikɛd. Bikɔs we yu de du dis, yɛ, nɔto wan pɔsin de go into da kayn prɔblɛm de. Bɔt yu gɛt di bold mind, di bold mind, deprive ɔmɔs pipul dɛn? Ɔmɔs pipul dɛn, dat na pyɔ wikɛdnɛs dat de. So, bɔt a nɔ no. Wɛl, na dat dɛn disayd fɔ du, yu no, as a tɛl yu se na ɛnimi dɛn, dɛn kayn pipul dɛn, a nɔ fil se ɛni gɔvmɛnt fɔ ivin gɛt kɔmpromayz wit dɛn. Sɔmbɔdi we de tif kebul fɔ lɛf pipul dɛn na dak, nɔto sɔmbɔdi we insɛf dizav fɔ si layt. Na dak insɛf fɔ de. Bɔt yu no wetin naw, out of all of dis tin, wetin mi de si ɛn wetin a de yɛri, a de yɛri se dis APC gɛt an pan am. Wɛl, wi nɔ de ya fɔ dinay pipul ɛn wi nɔ de ya egen fɔ ansa ɔn sɔntin we wi nɔ gɛt klu ɔf. Bikɔs dɛn bin de sho sɔm pikchɔ dɛn we dɛn se na APC pipul dɛn dat wan de, yu no. A nɔ ebul fɔ ɔndastand. Wɛl, rili, bifo di pikchɔ de kam ɔp, as wi de tray fɔ push am, a tink di ɛksplaneshɔn fɔ de kɔntinyu. Bikɔs a biliv se sɔm ɔf yu dɔn si di pikchɔ ɔ dis pikchɔ we de go rawnd kɔnsanin dis kebul biznɛs. Bɔt to mi yon opiniɔn, na in mek a bin aks una se, wɛl, bikɔs ɔf di pikchɔ we dɛn tag wit dɛn mɛn dɛn ya, mi nɔ ebul se na lay, mi nɔ ebul se na tru. Bɔt na in mek a aks yu jisno se, wi nɔ no if na APC nɔ want fɔ si di progrɛs ɔf di kɔntri, ɔ SLPP de yuz dis as a propaganda agens APC. Yɛ? Bikɔs di pikchɔ dɛn we wi si, mi pipul dɛn, na sɔm jɛntul, luk aw a de yuz, sɔri, mi pipul dɛn, fɔ kɔl tikman jɛntul. Na sɔm yɔŋ mɛn dɛn we wi si dɛn put, we dɛn go ol dɛn, dɛn tif kebul. Ɛn we wi wach na di ɔda say, wi si yɔŋ man dɛn drɛs wit di APC beret. Yɛ? Sɔm ɔf dɛn wɛr di APC klos as wɛl. Dɛn se na di pipul dɛn wan dɛn de na di pikchɔ we ol di kebul. Bɔt as a se, wi nɔ de ya fɔ dinay pipul, wi nɔ de ya egen fɔ kam tɔk bɔt sɔntin wi nɔ gɛt klu ɔf. Bɔt if rili, rili di pikchɔ dɛn we wi si, dat na di wan say ɔf di stori. Se dɛn pipul dɛn de we wɛr da APC beret, na dɛn de wan dɛn de we dɛn put togɛda wit dɛn kebul dɛn de. A de rili aks dis gɔvmɛnt fɔ gi dɛn pipul ya layf inprizɔnmɛnt, bikɔs nɔt ivin fɔ SLPP, bɔt na pipul dɛn we nɔ lɛk progrɛs fɔ di neshɔn. Dɛn na enemies of the state, nɔto enemies of SLPP or any other party. Bikɔs if SLPP put layt, SLPP kɔmɔt na pawa, na wi di pipul de yuz am. If APC put layt, APC kɔmɔt na pawa, na wi di pipul de yuz am. So if yu, as a sitizin, yu luk pin, yu se yu nɔ want si di faynɛst ɔf di kɔntri, yu jɔs want si ɔltɛm dɛn de kɔl wi kɔntri Dakistan, yu nid fɔ go layf inprizɔnmɛnt. If a bi jɔj ɔ majistret, dɛn pipul dɛn de, a nɔ de jok wit dɛn. Bɔt egen, di ɔda say ɔf di stori, bikɔs dis pɔlitiks dɔn mek tide, dɛn de fotogred mi wit ɔda pɔsin we wi luk alayk, dɛn put mi se so, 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 so akt we da pɔsin de du, na mi, Bai Bureh, bikɔs Bai Bureh de sidɔm de opoz di bad tin dɛn we SLPP de du. Wi dɔn si ɔl dɛn tin dɛn de, ɛn i de apin rayt naw. Tin dɛn de we kɔmpyuta nɔ de tayp am. If na dɛn tin dɛn de nɔmɔ bak, di SLPP sɔpɔta dɛn du tek da pikchɔ de, dɛn go si se dɛn pipul dɛn de luk alayk wit di fala dɛn we dɛn put dɛn pikchɔ dɛn so, we wɛr da APC sɔntin, se na APC mɛmba dɛn, na APC sɛn dɛn fɔ go pwɛl dis layt, nɔto gud gɔvanans una de rɔn. Ɛn i nɔ de bɔn fayn pikin na wi yad. Bikɔs yu nɔ de se, bikɔs mi na yu rayval, yu de go bigin de gi mi sɔm stin dɛn we nɔto mi. If rili, rili nɔto tru se na dɛn man dɛn de, a fil se APC pati gɛt di rayt fɔ tray fɔ fɛn awt whosoever we invɔlv in tagging these people wit APC mɛmba dɛn. Di kɔt de, ɔldo rayt naw di kɔt, ɔpozishɔn nɔ gɛt rayt de. Na onli di rulin pati. Bɔt wet, yu de si di fes dɛn? A nɔ no, a nɔ no. Di fes dɛn luk alayk, lɛk yu se, bɔt uskayn koinsidɛns dis naw? Bɔt mi, di bɔtɔm layn, wɛda na APC ɔ na C4C ɔ whatever, if tru tru sɛf na APC pipul dɛn, di bɔtɔm layn na dɛn kech dɛn on the spot, yɛ. So dɛn patikyula sɛt ɔf pipul ya, wetin mi no, dɛn na enemy of the state, enemy of progress. Dɛn nɔ want fɔ si divɛlɔpmɛnt. So dɛn fɔ fes di ful pɛnalti ɔf di lɔ. A nɔ kia udat i bi, wɛda na katun dɛn katun dɛn, wɛda na ed dɛn kam put pan dɛn, dɛn patikyula pipul we dɛn ol, dɛn nɔ fɔ chaj dɛn lɛk pɔlitikal pipul. Dɛn fɔ chaj dɛn lɛk ɛni kriminal. Bikɔs aw sɔmbɔdi go de go du dis to in yon pipul dɛn? Bikɔs at the end of the day, nɔmba wan, yu de gi dɛn chans fɔ lɛ dɛn tif mɔ, bikɔs ɛnitɛm dɛn de procure dɛn mashin dɛn de, dɛn gɛt dɛn kickback dɛn. Nɔmba tu, yu de deprive satin pipul dɛn we dipɛn ɔn di layt fɔ gɛt dɛn livin. So dis, mi nɔ luk am lɛk pati biznɛs, wɛda na APC ɔ na whatever, ɔ na mek dɛn mek dɛn, nɔto mi intrɛstɛd in. Dɛn pipul ya we dɛn dɔn kech, dɛn fɔ sɛt siriɔs ɛgzampul pan dɛn. Siriɔs ɛgzampul. Siriɔs, siriɔs ɛgzampul. A nɔ no. Bikɔs na wich dis, nɔto wickedness, na wich. Yu no, lɛk wetin wi de tɔk nɔmɔ, mek i ebul bi so. Ida pati o, nɔto pati o, pipul we de kɔt dɛn kebul dɛn ya, gɔvmɛnt nid fɔ tek akshɔn agens dɛn. Ɛn nɔto pikin akshɔn, bɔt a vɛri strɔng akshɔn we de mek ɔda pipul de yɛri da infɔmeshɔn de, ivin fɔ nia dɛn transfɔma dɛn ya, dɛn nɔ go gɛt maynd nia am. Bɔt lɛk we yu de tɔk am nɔmɔ, di ɔda tin na so si dɛn promot polis na ya fɔ kech dɛn sem pipul we de tif kebul. Te naw wi nɔ de yɛri natin egen bɔt da kes de. Bɔt a jɔs de biliv se da kes de de go ɔn na kɔt, ɔ di pɔsin de pan sɔfa rayt naw di pɔnishmɛnt. A si sɛf dɛn bin kech am red-handed. Bɔt dɛn pipul we de kech kebul, sɔri, we de tif kebul, mi pipul dɛn, a nɔ fil se lɛk wetin mi brɔda se, dɛn nid da kayn jɔjmɛnt sɛf fɔ go bigin bay bay dɛnsɛf fɔ si ɔ na APC ɔ na dis ɔ na, nɔ, nɔ. Dɛn nid fɔ chaj dɛn lɛk a pyɔ kriminal we na enemies of the state. Wɛl, dis nɔto lɛk fɔ se na APC de go tif kebul o. Yu no, APC na pati. Yu no, na lɛk yu go se wi yad. Yɛ, ɛnitin we apin, yu nɔ go se wetin o. Wi yad nɔ de waka. Wi yad nɔ de du sɔntin. Na di pipul dɛn. So wi nɔ kia udat. Wi nɔ go se na APC, wi nɔ go se nɔto APC pipul dɛn. Bikɔs ɛnibɔdi gɛt rayt fɔ bilɔng. Bɔt wɛn yu kɔmit kraym, dɛn fɔ chaj yu as an individual. Wɛl, na so i sɔpoz fɔ bi. Wi nɔ no nɔmɔ. Wɛl, ɔntil yu no naw, ɔlman dɛspret, ɔlman gɛt da mashin, da prɔpaganda mashin. So ɔlman de tray fɔ kik ɛn skɔ gol pan in kɔmpin. Bikɔs dɛn fes dɛn ya we dɛn put so, ɛspɛshali dis wan we dɛn ɛnd ɔp fɔ put in wan gren, i nɔ luk lɛk na in dis akchuali. I nɔ rili luk. Bɔt if na in sɛf sɛf, mi nɔ gɛt prɔblɛm wit dan de. Dɛn fɔ chaj dɛn, bikɔs nɔto APC dɛn gɛt fɔ chaj o, mi brɔda. Nɔto APC dɛn gɛt fɔ wetin o. Dɛn pipul fɔ fes di ful pɛnalti ɔf di lɔ. Period. Period. Well, we hope and pray so. Mi, dɛn fɔ sɛt ɛgzampul pan dɛn. So nɛks tɛm, di wan dɛn we de du da abit sɛf sɛf, dɛn go no se dɛn nɔ sɔpoz fɔ du am egen. A dan de nɔmɔ mi se o, mi brɔda, a nɔ no. Wɛl, as a se, na so i sɔpoz fɔ bi. Wi jɔs pre dɛn go sɔfa di pɛnalti. As dɛn de lɛf ɔda pipul dɛn pan dak, lɛ dɛnsɛf go slip ɔnda dak. Oke, so wi muv. Wi flay. Yu de kam, a want fɔ lɛ yu du wi favour. Jɔs kɔntinyu fɔ hit fɔ di layk bɔtin. Wi valyu da layk de vɛri, vɛri mɔch. A fɔgɛt fɔ tɛl yu, na di kɔmɛnt sɛkshɔn, sɔmbɔdi kam blast fɔ wi mama dɛn o. Na da las program we wi du, dɛn blast fɔ am gud gud wan. Na so? Yɛs. Wi mama dɛn na dɛn ɛnta fɔ, bɔt a tɛl Gɔd tɛnki fɔ dat. I mek sɛf if yu nɔ bin gɛt am kol wata yɛstade, fɔ wan gɛt am kol wata tide. Mi brɔda, yu nɔ de ɛva chap banana we nɔ de. Da banana tik we nɔ gɛt natin, dɛn nɔ de chap am ɔntil sɔntin de, dɛn chap am. So if dɛn dɔn kɔs pipul dɛn mama te dɛn dɔn bɛtɛ, una kɔs o, una go kɔs te una taya, una wet. I dɔn dɔn. Na Tara in brɔda dɛn. If Tara de kam ɛn tɔk bad bad tɔk na soshal midia. Na dat a rili notis. Na Yayo, Yayo in fambul dɛn. Na dat. Wɛl, bikɔs na dat rili dɛn kam ɛn tawa fɔ. Na Yayo in fambul dɛn. Na in fambul dɛn. Dɛn gɛt dɛn ɔl say. Bɔt di pipul dɛn, dɛn gɛt pipul we dɛn de pe fri fri mɔni instɛd ɔf dɛn pe dɔktɔs, pe tichas ɛn ɔda pipul dɛn. As dɛn de pe fri fri mɔni to di soja tim, na so dɛn gɛt pipul dɛn we dɛn de pe fɔ kam kɔs pipul dɛn na soshal midia. Na Tara in pipul dɛn. So, kam ɔn. Wi flay, man, wi flay. Lɛ i kam kɔs bak tide. Wɛl, yu jɔs gɛt fɔ ɛkspɛkt se dɛn de kam bak, bɔt a nɔ tink se wi fɔ gɛt prɔblɛm wit da wan de. Yɛ. Mi brɔda, a de fɛn sɔntin difikɔlt tide. A wan lɛ wi go na Slaj. Mi fambul dɛm, a rili want fɔ lɛ yu si di, aw dɛn kɔl am? Di bildin. Lɛ yu si aw wi bildin fayn, ultra modern bildin. I bin rili fayn, ɛ? So lɛ wi wach dɛn kwik nɔmɔ. Nɔto bɛtɛ tin. Lɛ wi jɔs de wach dɛn nɔmɔ. Dis na we di bildin fɔ dɔn, actually. Yu si di tin dɛn, i pwɛl kɔmpyuta dɛn ɛn ɔda tin dɛn. Wɛl, nɔto lɛk di bildin fɔ dɔn, bɔt yu no, lɛk we dɛn kin plasta di kɔnkrit, so di wɔl, di silin, yɛ, i jɔs kɔmɔt, i fɔdɔm. Yɛ. So dis na jɔs wɔnin, yu si am, fɔ sho se caretaker, da ultra modern bildin we i bin prɔmis di jɔnalist dɛm, dɛn nid am naw more than ever. Nɔto in fɔdɔm so i se dɛn nid am egen? Nɔ, dis na di rɔf wan we dɛn bin du. Di rɔf wan. Chairman Pierre Yonku, i de lay, i fɔ prɔmis, yu no wetin i de se. Nɔ, i nɔ de lay. Jɔs prɔmis dɛn nɔmɔ. Bɔt i de du am, i de du am. Ultra modern bildin, na in i de gi dɛm. Nɔ, yu no wetin Yonku, yu no, lɛ mi tɛl yu, frɔm we Yonku tek pawa, yu no wetin gud pas? Fɔ prɔmis ɛn fɔ go fɔ le fawndeshɔn on structure, yu no, yu ɛva si i kam ɔp. Tell me the artist name. Bɔbɔ nɔ gi mi wayo. Na Vida, a tink. Ɔ, na yu de mek wi abobo baba yo. So na wayo di pa de gi pipul dɛn nɔmɔ. I kwik fɔ go Ace Block ɛn Trowel bigin put fawndeshɔn. Bɔt di gud tin, na kɔnstrɔkshɔn we yu no se nɔ de go bifo. Yu no se i prɔmis dɛm. Fɔ prɔmis. Di fɔs kɔktel we dɛn ɛva ol wit di caretaker, na in i prɔmis dɛm. Ɛn na da tɛm de we di foreign affairs minister, di fɔma tif minista, di tɛm we i bin gɛt da fɔs accusation, da allegation fɔ da mɔni. Da 1.5 we dɛn se i bin elbo pan. Na in i prɔmis dɛm. Bɔt frɔm we i prɔmis dɛm, te naw. Pɔpi, satin tɛm dɛn de, mi a kin lɛk fɔ lɛ yu de tɔk witawt yu nɔ du sɔntin. A nɔ no aw fɔ tɔk am sɛf. Yu nɔ fɔ tɔk, jɔs du sɔntin nɔmɔ. Da tɛm de wi go de klap fɔ yu. Bɔt yu de tɔk, yu nɔ ebul fɔ du. I embarrassing. Nɔ, bɔt wet, aw dɛn go ebul fɔ mek dis Slaj bildin we US dɔn kam? Yu si da tin we a bin de tɛl yu? Naw, dis man we dɛn kɔl Mustapha MK Sesay, na in fɔs bin rayt, i wɔn Slaj bɔt dɛn bildin, bɔt na in dɛn tɔn pan am. Dɛn se i nɔ sɔpoz fɔ tɔk da kayn tin dɛn de. So naw di tɔk we i nɔ tɔk, na in dɔn apin so naw. Zang! Awe, na in dat. Please, as yu de kam, please hit the like button and kɔntinyu fɔ share dis program fɔ wi, oke? Wi gɛt bɔku, bɔku, bɔku tin fɔ yu tide. Wi bin jɔs de kam insay di issue of the APC, Peter Conteh ɛn Adrian Fisher, we dɛn de tɔk bɔt aw dɛn fɔ pe 30 million to Alfred Peter Conteh. Hey! Fɔ se dis gay na drɛg i kam drɛg fɔ lɛ i go bak. Wɛl, i lɛf to in ɛn Fisher. Oke. If na clique egen, wɛl, lɛ dɛn ɛnjɔy dɛnsɛf. Wɛl, Igbo, a lɛk wetin, a nɔ no aw dɛn kɔl dis gay. Wetin Conteh, Richard Conteh. I se i nɔ ɛva si dɛn fɛt, dɛn sɛtul wa na war front. Dɛn mɔs go na tebul. So lɛ dɛn alaw dɛnsɛf fɔ sɛtul dɛn biznɛs. A nɔ no wetin apin tide. Bɔt a tink if i bin gɛt da kayn tɔk de, na dat dɛn fɔ bin dɔn fɔs du bifo dɛn kam ɛn bigin de tɔk tɔk bɔt dɛnsɛf. Sɛn wɔd dɛn agens dɛnsɛf. Bikɔs i jɔs sad ɛn shemful. Una as a pati, una nɔ gɛt a forum we una ebul sɛtul una difrɛnsis dɛn. Pas una bigin de go na kɔt we wi ɔl no se di kɔt rayt naw answerable to the present government. Could you imagine? Oke, a nɔ no. A nɔ no. Wi nid fɔ muv anyway. Wi flay, wi flay. Bɔt sins wi de tɔk bɔt Slaj jisnɔ, so wi fɔ kɔntinyu wit di biznɛs dɛn, ya. A go rili lɛk fɔ lɛ wi go kwik wan, first of all. Lɛ wi go naw na, aw yu kɔl da say de? Domerica. Usay dɛn go dɔn gi wi notis bikɔs ɔf carelessness? Wɛl, dɛn nɔ gi wi notis te, dɛn jɔs de wan wi nɔmɔ fɔ, bikɔs, yu no, satin tin dɛn de, a nɔ no. A nɔ no. A nɔ no. A rili nɔ, uh-oh. A rili nɔ de ɔndastand satin tin dɛn. Bikɔs sɔm pipul dɛn, dɛn rili nid fɔ big ɔp, ɛ? Wi nɔ de big ɔp. Wi nɔ de big ɔp, wi nɔ de big ɔp, bɔt wi nid fɔ gro pas aw wi de gro so. Bikɔs if wi nɔ gro, dɛn na prɔblɛm o, brɔda. Wɛl, wi pre wi rich to da lɛvul. Wi pre so. We wi kɔpi gud tins. Na wetin yu tɔk so, bikɔs wi, ɛnitin we dɛn kɔl bad, na wi lɛk. Na dat, na dɛn de kɔmpia. Jɔs naw dɛn go bigin kɔmpia wi ɛn, aw dɛn kɔl dis ples? Dɛn pipul dɛn ya, Liberia. Dɛn gɛt maynd fɔ wetin fɔ? Dɛn de du am. Liberia, dɛn de du am. Yu no di lɛvul we George Weah de rayt naw wit in kɔntri? We yu go gɛt maynd kɔmpia. Yu no di lɛvul we Caretaker de wit yu rayt naw? Dɛn gɛt maynd kɔmpia. Na yu yon tɔk dat de. Mi, a nɔ no mɔ wetin mi no. A no se wi go kɔmpia wi ɛn Ghana jɔs naw bikɔs wi ebul, wi ebul. Yu gɛt maynd? Ghana naw we na yu wok fɔ wi yad. I nɔ pɔsibul. Pas pɔsin we, yu no, lɛ mi tɛl yu sɔntin. Na pipul nɔmɔ we dɔn muv it, at list go tɔn na ɔda man kɔntri. Na dɛn de sidɔm na wi yad wit wan tinkin. Bɔt ɛnibɔdi we dɔn travul, dɔn go si ɔda pipul dɛn yon kɔntri, we na ivin Afrika na ya. Yɛ? Tink ɔf Ghana, tink ɔf di Senegal, ɔda, yu no, di Mali, smɔl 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 kɔntri dɛn. We yu ɛnta de, yu kam, yu sidɔm, yu de rili no se wi nɔ go no say it na wi yad. Wi stil de biɛn. Wi nɔ stat it sɛf. Aw yu go tɔk da wɔd? Bɔt we dɛn nɔ travul it, na in de sidɔm we yu de tɔk, a, Salone na di bɛst. Bikɔs wan de we wi de tɔk, sɔmbɔdi kam na di kɔmɛnt sɛkshɔn bilo, kam tɔk se, a, Salone na di bɛst kɔntri, Salone dis, Salone di bɛst. Nɔ, travul, lɛ yu go si ɔda man kɔntri. Di most peaceful country. Salone pisful. Yɛ. Usay nɔ fɔ tɔk tu so rayt naw? Pisful. We dɛn wan kam put sayba na wi nɛk lɛk chen. Na in pisful. Yɛ, we una tu gɛt bɔku tɔk. A beg ya, mi brɔda, Salone nɔ pisful. Wi yad nɔ pisful fɔ natin. Wi bin pisful ɛniwe, bɔt naw wi nɔ pisful. Lɛk wetin Daddy Shagg se nɔmɔ. I nɔ ɛva si usay di pas gɔvmɛnt de rɔn afta ɔfis, sɔri, atist. Bɔt na dis gɔvmɛnt wi si dɛn de rɔn afta jɔnalist, dɛn de rɔn afta aktivist we de na soshal midia, dɛn de rɔn afta ɛnibɔdi ɛls. As lɔng as dɛn de tɔk bɔt di bad tin dɛn we dɛn de du. So mɛn, wi muv, wi muv. Yu bin ɛva ɛkspɛkt se wi yad go gɛt, ɛmbasi go tan lɛk dis? Not at all, my brother. Yɛ. Not at all. So we yu si am naw, yu shɔk? Wɛl, a nɔ go shɔk per se. If yu bildin we de bifo di kiateka, dɛn nɔ ebul tek kia ɔf am, nɔto di wan we yu jɔs sɛn riprizɛntativ dɛn, dɛn ebul tek kia ɔf. Bɔt wetin dɛn gɛt fɔ no is, ya nɔto wi yad we dɛn kin trit pipul dɛn bildin di we aw dɛn want am. Si aw pipul dɛn de misbiev in the name of wi yon kɔntri fɔ gi wi stel. Bɔt na sabotage, dis na stɔm. It doesn't matter, mi brɔda. It doesn't matter. So a bin tɔk sɔntin. Ilɛk sɛf dɛn tek wi rayt naw, dɛn kɛr wi ɔl go na Amɛrika, dɛn tek di wan dɛn ol dɛn na Amɛrika, dɛn kɛr ɔt. Na di sem tin wi go du de. Dis na jɔs Salon de tɔn Amɛrika, Amɛrika tɔn Salon bak. Na di sem ɛgzampul dis. Dɛn pul wi yon wokman dɛn, dɛn kɛr dɛn go Amɛrika. Luk am, dɛn go tɔn am Salon bak. Aw dɛn nɔ kia? Imajin. Luk di bildin, New York. New York City. Luk usay wi ɔfis de, wi ɛmbasi. Ɛn say we dɛn de kɔlɛkt big big mɔni ɛn big big brayb dɛn. A, na big say. Na in dɛn de misyuz so. A de tɛl yu. Yu no, bɔt Shembe P, a nɔ no if yu ɛkspiriɛns wan tin. Oke. Yu no se dɛn pipul ya nɔ tek di ɛmbasi dɛn siriɔs. Yu rimɛmba di kɔmplen we wi bin gɛt las tɛm? Bɔt Brussels. Brussels. We sɔmbɔdi go de, di we aw dɛn ivin andul am, i nɔ profɛshɔnal, ɛn di we we yu mit di bildin, ivin to di rɛstrum, di pipul dɛn, i nɔ fayn fɔ tɔk sɛf. A nɔ no way dɛn pipul nɔ de tek di ɛmbasi dɛn siriɔs. Interestingly, a tink a gɛt ɔda kɔmplen bak fɔ da sem say de. Di pɔsin se, rayt? Dɛn nɔ ivin gɛt printa. Usay? O yɛs, a mɛmba we i tɛl mi se wan sɔmbɔdi kɔl fɔ print. We dɛn gi yu, we yu want wetin, na yu go print bak yu dɔkyumɛnt, yu kam awt am. Bɔt di tin we shemful, stamp sɛf sɛf nɔ de na Brussels. Na pɛn, na in dɛn de tek, dɛn rayt, dɛn sayn fɔ yu, dɔn dɔn. Stamp nɔ de de. Like, seriously? Na in nɔmɔ. Tɛlivishɔn, usay pɔsin go sidɔm lɛk i de wet te dɛn de kam atɛnd to am? Tɛlivishɔn sɛf nɔ de. Yu min na Europe dis de apin so? Brussels. Wet, Brussels. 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 Na in dɛn kɔl Belgium. Belgium. Nɔto Belgium dat de. O. Tɛlivishɔn we pɔsin de sidɔm na di sitin rum. Nɔ, in fakt, di ples smɔl. Bɔt a min, na da ples, na da sem Europe de pipul de pul dɛn tin ya we de kam bay dɛn na ya. Yu min di wokas dɛn nɔ ebul bay TV fɔ put na di ɛmbasi, na di wetin rum? Yu min? Oke, we if sɔntɛm TV, yu go se nɔto biznɛs. We di printa naw fɔ di pɔblik? Oke, di intɛrɛstin pat, dɛn se di sɛkritri we de de na Gambian, ba? Gambian. Nɔ, wɛl, if i bi Gambian, i nɔ go dawt. Mebi if i bi ɛni ɔda kɔntri, i go dawt. Nɔ, a nɔ go dawt tumɔs. Dɛn di sikyɔriti we de de, dɛn se na Chinese man. Chinchao. Wi de promot am. Promot. So yu wan tɛl mi se yu nɔ gɛt Sierra Leoneans dɛn na Brussels we de awt ɔf jɔb, we if sɛf dɛn wan kɔnsida, di ɛmbasi de kɔnsida dɛn fɔ lɛ at lis dɛnsɛf bɛnifit, dɛn go tek Chinese man? Nɔ, bikɔs di Salon man dɛn nɔ wan wok. Like, seriously? Are you really sure? Oke, so brɔda, a wan beg fɔ sɔntin. A tink dis ɛmbasi biznɛs na siriɔs tin dat de. Pipul nid fɔ tɛl wi di say we dɛn de, dɛn ɛmbasi dɛn, aw dɛn tan lɛk. Salon ɛmbasi na dɛn difrɛn ples dɛn. I nɛsisɛri. I mek a whole lot of sense. I mek sɛns. Bikɔs dis kayn tin de so, i tu ɛmbarasin. Oke, so lɛ wi lɛf dis naw, ɛn lɛ wi go insay naw, lɛ wi si sɔntin ya. Di, aw dɛn kɔl am, lɛ wi bigin fɔs, bikɔs dis wan na Chernor Alpha Bah, yu no Chernor Alpha Bah, na in stat dis bɔl rolin. Na in stat am. Lɛ wi si aw i stat di bɔl rolin. Oke. Lɛ wi jɔs si. Chernor of the Africanist press. Wetin dɛn kɔl am? Di Karafilo. Di Karafilo. Yɛs, na in stat di bɔl rolin on this issue. So lɛ wi go naw. Lɛ a rid ɛgzaktli wetin dis man se. Dis man na bad man. Na bad man dis. Chernor Bah bad, man. Oke, afta i dɔn du da pɔblikeshɔn de, na in i du anɔda wan. Lɛ a rid ɛgzaktli wetin i se. I se, a op na in dis, yɛs, United States South. Oke. I se United States Southern District Court of New York confirms service of notice of motion to Sierra Leone's Foreign Ministry. Clerk of the United States Southern District Court of New York, Robbie J. Kracik, has today, Thursday, May 27, 2021, confirmed service of notice of motion against the Permanent Mission of Sierra Leone to the United Nations in New York to Sierra Leone's Foreign Minister David Francis. The Sierra Leone government has 60 days to file a response to the notice of motion, failing which a judgment in default will be entered against its Sierra Leone mission in New York. The service was delivered by the United States-based Federal Express FedEx mailing service with tracking number 810839836, no, 3650. We hereby, okay, publish the certificate. Okay, afta dat, dɛn gɛt, basically, dɛn gɛt di satifiket ɔf da patikyula tin de, we dɛn pɔblish di satifiket. Lɛ a si if a kin ebul fɔ disple di satifiket fɔ yu ya. Bikɔs i impɔtant fɔ lɛ wi si. Here it is. I dɔn kam. Dis na di satifiket. Yeah. Dis na di satifiket, di notis we dɛn sav dɛn. Oke. Dis na New York. Sɔmbɔdi bin de aks us rayt pat dis, if na New York ɔ usay. Yɛs, dis na New York, ya. Di Chancery na New York, ya. Na in dis. So na di dɔkyumɛnt dis, di notis dis we dɛn sav dɛn. Ɛn dɛn gɛt 60 dez frɔm di tɛm we dɛn risiv am fɔ riplay to dɛn bay raytin. Yu no, wi nɔ fɔ de alaw, a kin tek Nigeria. Nigeria nɔto smɔl kɔntri, bɔt a go tek am. Yu no dat Earls Court Road, yu si dat fayn bildin we de na Earls Court Road, na Nigeria Embassy. Dɛn bin de first of all bay Cotton Tree. Na in dɛn bay da ples de. Dɛn mek am vɛri wɛl. Bikɔs wetin apin? Dɛn se aw yu pred yu bed, na so yu de ledɔm de. Ɛni ɔf wi ɛmbasi na getwe to wi kɔntri. Yu ɔndastand? I de riprizɛnt aw di kɔntri luk lɛk. So if di ɛmbasi ɔ di chancery jɔs luk lɛk ɛni kayn fɔl kup, fɔ ɛgzampul, sɔri, if i jɔs luk lɛk ɛni kayn rotorata, dɛn i de sho, i de sɛn spɛsifik mɛsej abawt aw di kɔntri luk lɛk. Yu no, bikɔs pipul dɛn de tray fɔ pimp dɛn wetin. Luk, fɔ ɛgzampul, Amɛrika, wi nɔ kɔmpia wit dɛn, bɔt we dɛn wan du sɔntin, yu si dɛn usay dɛn bɔy, dɛnsɛf bin de ɛgzakt usay Amɛrika ɛmbasi bin de, na de Nigeria ɛmbasi bin de na Cotton Tree. Dɛnsɛf go, dɛn bay big big ples lɛk da wan de. Ɔ dɛn lis am, dɛn bil pafɛkt tin de bikɔs dɛn valyu, luk Salon, fɔ ɛgzampul, dɛn valyu dɛn imej, vɛri impɔtant. Bɔt luk at wi imej dɛn ɛvriwe wi go. Guinea nɔ fɔ tɔk. Guinea nɔ fɔ tɔk. Na so yu go go insay di kɔmpawnd, yu go si dis kayn rotorata pak ya, dis de ɛn dis ɔl kayn rɔbish rɔbish. Bɔt at lis i bɛtɛ smɔl. A tink Guinea, di Guinea ɔfis sɛf, i bɛtɛ pas di wan na New York. Guinea? Yɛs. Salon ɛmbasi na Guinea, i bɛtɛ pas di wan na New York. Trɔst mi. Bifo wi tɔk abawt di wan na UK, UK, abeg, di wan na Guinea bɛtɛ. Wɛl, go Ghana naw. Naw yu go si sɔntin. Abeg. A nɔ no, a nɔ no. Ɛn dɛn de mek lɔt ɔf mɔni frɔm dɛn ɛmbasi dɛn de. Dɛn de mek mɔni frɔm dɛn, bɔt a nɔ no. Bɔt dɛn de mek mɔni, bɔt di pipul dɛn nɔ kia. Dɛn nɔ kia abawt di kɔntri nem. Dɛn nɔ kia abawt di patikyula gɔvmɛnt we sɛn dɛn de. Dɛn kia abawt dɛn pɔkɛt. Dɛn kia abawt dɛn pɔkɛt. Bɔt dis na jɔs a carbon copy. Bifo a de tɔk se dɛn nɔ kia abawt di gɔvmɛnt we sɛn dɛn, dɛn kia. Bikɔs if dɛn bin si kiateka de tek kia ɔf wi yon yad, mebi if dɛn go na ɔda man yad, dɛn de tek kia. Bɔt being that di kiateka sɛf, i jɔs tan lɛk we i rɛnt wan kayn palampo na in os, we nɛt kam, i kam insay, i slip, we do klin, i kɔmɔt na do, i go. Na so i tan lɛk. So i nɔ wan no if di kɔmpawnd klin ɔ i nɔ klin. Ɛn bikɔs if dɛn de kɔpi gud tin, yu nɔ de go, yu de du fayn tin na yu kɔntri, yu as a gɔvmɛnt, yu sɛn sɔmbɔdi, bikɔs a biliv se dɛn gɛt pipul we de go visit da ples de, dɛn de si, dɛn nɔ de put ɔp dɛn gem fɔ ebul tek kia ɔf di ples. Una fil se na yu bildin? Nɔto yu bildin o, ɔ State House, we aw mɛni ia fɔ pent am na prɔblɛm. Abeg una stayl, una nɔ go dɛn to dɛn pipul dɛn de, dɛn gɛt dɛn disɛnt layf we dɛn de liv. Bɔt tɔk ɛn go tɔk am kam, i embarrassing. I rili, rili embarrassing. Yu no, fɔ lɛ dɛn kayn tin dɛn de apin. I rili embarrassing. Bɔt nɔto dat nɔmɔ. Frɔm de, a tink di, aw dɛn kɔl am, di Foreign Affairs disayd fɔ pul dɛn yon rilis. Na lɛk a disclaimer, anyway. Dɛn pul dɛn yon rilis. Lɛ wi wach Foreign Affairs dɛn yon. Lɛ wi si wetin Foreign Affairs dɛnsɛf sɛf se. Hey, layf. Oke, Foreign Affairs dɛnsɛf pul dɛn yon. Na in dis, ya. Na Foreign Affairs dɛn yon dis. So, lɛ a rid ɛgzaktli wetin Foreign Affairs dɛn kam ɛn se, ya. Dɛn se the attention of the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation has been drawn to the media report relating to the ongoing renovation and refurbishment of the Chancery Building of the Permanent Mission of Sierra Leone to the United States in New York. Those reports are, lisin o, dis na gɔvmɛnt prɛs rilis, i nɔ at fɔ no. Those reports are substantially incorrect and misleading. The Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation makes the following clarifications. 1, the building in question, otherwise known as the Chancery Building, is a townhouse sharing party wall with adjacent building. 2, over the past decade, it has been left to significantly deteriorate to the point of being inhabitable. And the mission was forced to evacuate to another building. Hey God. So, gɔvmɛnt dɛn, dɛn nɔ tek wi siriɔs atɔl. Dɛn nɔ rɛspɛkt wi flag. Dɛn nɔ rɛspɛkt wi flag. Lɛ a kɔntinyu. A plan to completely reconstruct the entire building befitting our permanent mission in New York was initiated in December 2016. Okay? The reconstruction effort, however, stalled in September 2017 due to a large part of the unavailability of funds. Lɛ a gɛt am ɔp fɔ yu, lɛ yu si. Okay. When the new direction government of His Excellency President Dr. Julius Maada Bio assumed the office in 2018, the reconstruction effort was revived with the release of funds. The plan was to complete and hand over for the use of Sierra Leone mission in New York within a short period. The structural integrity of the building, when completed, will create additional office space for future growth, befitting a chancery building in New York. So naw dɛn dɔn go rawnd ɛn rawnd. Dɛn se di pikchɔ we de go awt nɔto in, bɔt dɛn dɔn kɔnfam am bak se di bildin de in a very wetin, dɛn de tray fɔ renovate am. So wetin rɔng pan da wan de naw? Oke. Yu no se na pipul nɔ de aksɛpt dɛn rɔng. Also, tɛl mi English a nɔ sabi o, bikɔs yu no se until yu jɔs si 10 pɔsin. However, lisin ya, COVID dɔn kam gɛt bad nem bak. However, the outbreak of the COVID-19 pandemic and the hostile posture of the adjacent neighbors, mindful of the imposing facelift of an adjoining structure, slowed the pace of the project. Yu si, a tɛl yu se na neba na in ripɔt. Bɔt naw dɛn de kam se bikɔs ɔf dɛn wan du wok, di mindful neba, di wetin. Yu ɔndastand? Oke. Dɛn fil se dɛn sabi tɔk. Yes, work was set to recommence when neighbors adjacent to the building initiated legal proceeding against the Sierra Leone mission in New York on allegation of encroachment, fire safety concern, and interference with their vetting system by the contractor. Those allegations will be addressed by the contractor and the subcontractor, as they carry full responsibility for any problem emanating from their work. So yu si wetin dɛn se, ɛn? So basically, dɛn de tray fɔ se, nɔto fɔ se na lɛk wetin pipul dɛn de go ɛn tɔk, bɔt simply na bikɔs di neba, yɛs, na tru se frɔm di kɔmplen, na di neba na in le kɔmplen, bɔt basically dɛn de tray fɔ se naw da tin de nɔ kɔrɛkt, na jɔs dat di kɔntraktɔ intafia wit di neba in yon biznɛs, na in mek dɛn ebul fɔ kam ɔp wit da kayn tin de. Anyway, lɛ wi rid di las pat ɔf dis, di ɔda pat ɔf di, aw dɛn kɔl am, di sɛkɔn pej ɔf di press release frɔm Ministry of Foreign Affairs, na so dɛn kɔl am, ɛn? Lɛ a rid di ɔda pej, plis. O, Yard. Yard gɛt gem o. Na tide, nɔ? Yɛs, na tide, no, brɔda. Oke. If wi de togɛda, dɛn wi muv. Wi flay. It is worthy to note that the construction work is fully covered by the construction insurance obtained by the contractor and subcontractor. The mission and by extension the government of Sierra Leone are indemnified in this regard. 8, the construction project has a safe engineer who inspects the projects at every stage to ensure that all safety requirements are strictly adhered to. In addition, the New York Department of Building monitors every stage of the construction with a view to ensuring all materials used as well as installations done meet the required standard. The Sierra Leone mission in New York attempts to intervene and open up channel of communication for dialogue with the neighbors, but the neighbors proved to be non-cooperative. So basically, dis say ya so. I kɔl pas mak. Yɛs, sɔm say de, yu no se wi yus fɔ ple myuzik lawd lawd wan, wi yus fɔ nak nak na wi ples de, wi nɔ kɔnsɔlt wit di neba. Yu ɔndastand? So aw yu go du dis wok? Nɔmali, wetin mi no, di smɔl tɛm we a dɔn travul travul fɔ, we yu wan du sɔntin, yu de put lɛta na di neba in, aw dɛn kɔl am, in lɛta bɔks. In lɛta bɔks. If yu nɔ ebul fɔ si am, yu de put lɛta de, yu tek rɛkɔd ɔf da patikyula lɛta de fɔ sho se a kɔmyuniket wit am, bɔt i nɔ gɛt bak to mi. Bɔt if yu jɔs go bigin du sɔntin, dɛn gɛt rayt fɔ tek yu na kɔt. Oke. Yɛ, bikɔs dɛn nɔ go ebul fala di prosijɔ bikɔs dɛn fil se na yu bildin. Yɛ, yu bildin ɔ wi de dɔŋ ɛni ɔda say, yu no naw, ɛ? The mission further requested the State Department to facilitate a peaceful resolution of the allegation made by neighbors, but that also failed due to the hostility of the neighbors. Yɛ, wetin apin we di neba ya so nɔ lɛk wi ɔfis? Bikɔs wi dɔti. Nɔ, bɔt dis nɔto dɔti nɔmɔ. Wi bin de tray fɔ mek am lɛ i luk fayn. Way? Way dɛn nɔ alaw mek wi bil wi yon ples? Aw una tray? Bikɔs yu si, wi de tray fɔ gi am facelift, fɔ rɛnovet am. Na dis rɛnovet. Padi, una de tray fɔ rɛnovet bikɔs di neba dɛn dɔn put mɔt pan una. Nɔ kam tɔk ya fɔ. Nɔ, nɔto di neba dɛn put mɔt pan wi. Di neba dɛn, dɛn put mɔt, dɛn se wi de kɔz nɔyz ɛn ɔda tin dɛn pan dɛn. Bɔt so di foto we yu si, di pikchɔ we yu si, na bildin da wan we dɛn de tek kia ɔf, gud kia ɔf. Wɛl, nɔto wi fɔlt. Na di las gɔvmɛnt, na dɛn nɔ tek kia ɔf am. Una dɔn lɔs fokɔs so. Oke, di las pat ɔf am se, the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation will continue work with the mission in the New York to ensure that the contractor and the subcontractor resolve the legal and to also comply with all required regulation and laws of the host government of the United States and the states of New York. Bɔt wet, aw dɛn de se naw di kɔntraktɔ go andul di ligal mata we nɔto di kɔntraktɔ dɛn rayt to? Na wi yon gɔvmɛnt, di Minister of Foreign Affairs, dɛn de rayt to. Aw dɛn go go rayt to, dɛn mi go popo di kes? Na mi de aks ɔ na yu ɔnkul yu fɔ aks? Nɔ, na di wan we rayt. Na David Francis, David Francis, na in go nɔmɔ naw dat dɔn bigin rayt lɛta. Di minista we dɛn chenj frɔm wan ɛnjɔymɛnt ples to anɔda. Nɔ, bɔt way? Way? Dɛn nid fɔ tek kɔshɔn. Satin tin dɛn, dɛn nɔ nid fɔ de du wi so. Dɛn nɔ nid fɔ du wi so. Dɛn nɔ de du wi so if wi nɔ du wisɛf so, padi. Nɔ, dɛn nid trit wi wɛl. Dɛn nid trit wi wɛl. Bikɔs wi nɔ de trit wisɛf wɛl. Dis na nyu dayrɛkshɔn, so dɛn fɔ mek lɔ. Misdirection. Misdirection. Nɔ, na dɛn fɔ alaw wi lɛ wi du wetin wi fɔ du, pliz. Mek dɛn nɔ de trit wi lɛk fɔ se wi nɔ gɛt pipul dɛn. Na pis se una pɔpɔ biznɛs una de krɔs bɔda wit am. Aya na US o. Dɛn gɛt lɛvul. Bifo a kam to di las kes ɔf di nɛt, a want lɛ wi visit wi twins dɛn. Lɛ wi si kwik aw wi twins dɛn tan lɛk. Aw dɛn dɔn tan lɛk. Dɛn de gro, brɔda. Na so, dɛn bɔn fɔ gro. Lɛ wi go. Ol ɔn, a tink se wi twin dɛn dɔn tɔn ɔp. Nɔ pɔsibul. Na ol ɔn. Yɛs. Oke. Oke. Wɛl, ɔf kɔs, mi pipul dɛn, na wi fo twin dɛn dis, wi fo pikin dɛn we wi sista ɛn wan wi brɔda bɔn, na dɛn wi dɔn sho una so. Wɛl, as wi ɔlwez de se, wi yad na wan big famili os. Dis na a chanɛl we de abawt fɔ push gud tin dɛn we de kam frɔm wi yon yad, we na Mama Salon. Ɔf kɔs, wi nɔ go se wi kam abawt aw wi gɛt togɛda wit dɛn pipul dɛn ya, bikɔs na a vɛri lɔng stori. Bɔt a jɔs want fɔ se plɛnti plɛnti tɛnki to wi famili mɛmba dɛn we frɔm di pɔynt wan we wi du dis prɛzɛnteshɔn, we wi diliva dis mɛsej to dɛn, bikɔs as a ɔlwez kin se, wi na di smɔl wan dɛn we de go ɛn shawt fɔ infɔmeshɔn fɔ kam ɛksplen to big wan dɛn, ɛn dɛnsɛf na pipul dɛn wit bɛtɛ ed dɛn, dɛn kwik fɔ bay sɔm ɔf di infɔmeshɔn dɛn de. We wi ɛksplen bɔt dis famili, wi ɔda famili mɛmba dɛn se nɔ, wetin wi nid fɔ du as a famili, mek wi drɔ dɛn famili dɛn ya, na wi yon famili, so wi ɔl go bi as wan. Ɛn indid, dɛn du am wit ɔl gud intɛnshɔn. Wi si usay dɛn de tek gud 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 kia. Dɛn de tek gud kia ɔf mi pipul, una nɔ go biliv, una si. Una we bin sho di fɔs pikchɔ to naw. Una si. Ɛn wi famili mɛmba dɛn nɔ smɔl o. Dɛn mek shɔ fɔ put dɛn pipul dɛn na say we bi se sɔm man sɛf nɔ tu de, i nɔ gɛt maynd fɔ liv dɛn kayn say de na wi yad. Dɛn tin una no aw wi yad de. Bɔt on di mos siriɔs not, wi de se plɛnti plɛnti tɛnki to sista dɛn, yu no, mɔ ɛspɛshali di fɔs mama, we na Mama Esmeralda. Ɛn na in na di bigɛst mama. We na di bigɛst mama na dis famili. Na in fɔs kɔl wi se, nɔ, wetin, fɔ di triplets dɛn, fɔ di fo pikin. Yɛs, i se dɛn wan ya, a de bɔn dɛn frɔm dis wɔl te nɛks wɔl. A nɔ kia. Ɛn wi rili si i de tek a lɔt ɔf mama. Wi gɛt wi ɔda mama we insɛf kam insay, we na Sista Admin. Ɔf kɔs, wi si usay dɛn de kɔmyuniket, dɛn put dɛn tu ɛn dɛn togɛda fɔ mek i go fɔ push ɛn ɔda pipul dɛn fɔ push dis famili go bifo. So wi jɔs wan tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. As a se, a nɔ wan go egen. Usay wi ɛn dɛn mit ɔp, na a vɛri lɔng stori. Ɔl di wan dɛn we dɔn ɛp, yu no, wi aprishiet una so so mɔch. Ɛn wi want fɔ yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ tɔk se wi nɔ ol 50 lion fɔ ɛni ɔf dɛn pikin dɛn. Wi nɔ alaw nɔbɔdi sɛn ɛnitin to wi. Dayrɛkt, wi gi nɔmba, dɛn de kɔntakt dɛn, ɔmɔs dɛn gi am, ɔmɔs dɛn nɔ gi am, nɔto wi yon tɔk o. Di onli tin nɔmɔ, dɛn pipul ya so kin aks wi se, e, aw fɔ sɛn, wi sho. O, wi dɔn sɛn o, wi se tɛnki. Na dat de nɔmɔ, wi nɔ want 1 sɛnt. Interestingly, di mama ɛn di papa, di famili se, e bo, lɛ dɛn bay top up fɔ wi. Na wi se tɛnki. Di top up na fɔ unasɛf. Una yuz am tek kia ɔf di pikin ya. Nɔ west di mɔni o. Wi, wi nɔ want una mɔni. Nɔto dat de wi du am fɔ. Wi nɔto minista we wi du fevɔ, wi want kikbak. Wi nɔto minista. Fɔ kam vot fɔ wi leta. Ilɛk nɔto vot. Yu no se mɔst tɛm we yu wan kawnt biznɛs, ɔmɔ, wetin na mi pasɛntej? Wi nɔ aks o, wi nɔ want. Wetin na fɔ wi, i mɔs mit wi. Bɔt wetin na fɔ ɔda pɔsin, na in yon. Ɛn interestingly pa, wi yonsɛf we kin mit wi, wi kin mek shɔ se wi kɔt bak fɔ ɔda pipul dɛn we de in nid. Yɛ? Wi kin du am. So, bɔt dat de na wi yon bɛlɛ wɔd dat de. Ɛn di wan dɛn sɛf we dɔn de gi wi smɔl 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 tin dɛn, ɔldo di biznɛs dɔn slo, bɔt stil wi wan tɛl una plɛnti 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 tɛnki, yɛ? Wi aprishiet una so so mɔch. Wi de o. Wi de wit una. Mɔnt dɔn dɔn. Una nɔ maynd am o. I de bek fɔ in deli bred. Mɔnt dɔn dɔn. Wi de aprishiet ɛnitin we kam insay. If na 1 lion sɛf, wi go tek am so. If na 10 sɛnt sɛf, wi go tek am so. Ɛniwe, wi wan tɛl una tɛnki. Dɛn pikin dɛn de du vɛri wɛl. Na dɛn fo, ɛn fɔ tek kia ɔf fo pikin dɛn, i nɔ izi. Fo at wans we dɛn kin se quadruplets, fo twins, i nɔ izi. Na wan gren man de amɔng dɛn. Wan. Na so, ladies first. So naw dɛnsɛf dɔn rɛdi fɔ dɔminet ɔlsay. A de tɛl yu, i dɔn te we dɛn de kam bɔku. Dɛn bɔku rayt naw pas wi o. Ɛn fɔ tek tɛm wit dɛn, lɛ dɛn nɔ jak jak yu. So yu wan tɛl mi se wetin naw? Nɔ, a jɔs de tɔk naw. Oke, lɛ wi lɛf am so. Yɛ, aha, aha, aha. A yɛri vɔys. Yɛs. Dɛn se na una nɔ ol in yon fayn. So di mayk dɔn bigin de travul. Naw mayk de muv. A de tɛl yu. Anyway, wan mɔ tɛm, wi want fɔ tɛl una tɛnki. Di Kombra, I mean di famili, di man ɛn di uman, dɛn se lɛ wi tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Na in mek dɛn mek dis fayn vidio, dɛn sɛn am fɔ wi. Lɛ dɛn se dɛn pikin dɛn de skata rayt naw. Yu si nɔmɔ naw. Dɛn de yagba dɛn mama lɛk, bikɔs na dɛn mama. Bɔt dɛn se dɛn aprishiet una, dɛn gladi fɔ we dɛn mit wit una as a family. Una nɔ lɛt dɛn dɔŋ, so dɛn aprishiet una so, so much. If una want fɔ rich dɛn, fɔ sɔpɔt dɛn, whatever, Pampers, milk or ɔda tin dɛn, ɛnitin we yu sɛn fɔ dɛn, dɛn aprishiet, ya. So if yu want, yu kin kɔntakt wi on +232 7942 1437 WhatsApp, ɛn dɛn wi go gi yu di details fɔ dɛn pikin dɛn ya. So yu go ebul fɔ bato dɛn, oke? Ɛn wisɛf de na kɔna o. A nɔ no wetin a jɔs de tɔk naw. Ah, si pepe. Nɔ, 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 a de ɛnjɔy misɛf. A tek nɔmɔ, tek. Oke, gud. A de pul am fɔ yu. Anyway, so naw wi de kam go insay anɔda issue, please. The issue of the APC. Wi de kam go insay di issue of APC naw. Lɛ wi si exactly wetin de apin, ya? Bikɔs plɛnti tin dɛn de dɔn de go ɔn insay di APC. Ɛn na de wi dɔn kɔl naw di Sonko Sonko squad. Bikɔs i tan lɛk fɔ se ɛvride dɛn gɛt nyu dealings. Ɛvride dɛn gɛt tin dɛn we dɛn de tray fɔ at di ed pan. A nɔ no wetin na di rial prɔblɛm wit satin pipul dɛn. A nɔ no, bɔt ɛniaw i bi, wi gɛt fɔ fɛn aydia fɔ dɛn. Wi rili gɛt fɔ fɛn aydia. If nɔto dat, dɛn bi disgres, ɛ? Ɛ, fɔ naw. Oke. So naw wi de kam sho yu, wi de kam rid satin tin dɛn fɔ yu, lɛ yu si exactly wetin wi de tray fɔ se, ya. With regards court injunction, aw yu kɔl di ɔda tin? Di kes? Yɛs, di kes na kɔt. A tink na di injunction, yɛs, di injunction. Na di injunction nɔmɔ dɛn put na di nɛk. Na no convention, no natin ɔntil dɛn sɛtul dɛnsɛf. Dis os. Nɔ, bɔt na so layf de. We yu fel fɔ, aw dɛn kɔl am? We yu fel fɔ put yu os togɛda, yu de alaw ɔda pɔsin fɔ put am fɔ yu togɛda. We yu nɔ ebul tek kia ɔf yu pikin, nɔto strit ɛnimi na? A de tɛl yu. So naw, lɛ wi kam go kwik kwik wan insay de. Lɛ wi si. So fɔs, lɛ wi luk at dis wan we a go fɔs rid. Ya. Lɛ a jɔs rid dis wan kwik. A op a gɛt am rayt na di skrin. Yɛs, i kul. Lɛ a rid dis wan kwik, pliz. Dis wan na di appeal, ya? As expected, Justice Adrian Fisher ruled against the APC in the application. So basically, afta dɛn bin dɔn mek da, aw dɛn kɔl am? Kɔl am ba. Afta dɛn bin dɔn mek da, dɛn bin dɔn put di injunction on the party. So dɛn bin mek appeal. Yu no, dɛn bin se Ernest Bai Koroma, Yansaneh, aw in nem, a kin lɛk fɔ kɔl am Ari Yansaneh, wan jɔnalis. Wetin na di fɔs nem? Foday Yansaneh, na in na Foday Yansaneh? Usman Yansaneh. Fami, Usman Yansaneh. Oke. So dɛn bin se in Usman Yansaneh ɛn di pati, ya, dɛn ban, dɛn gi dɛn, dɛn pas jɔjmɛnt on dɛn. So amongst dɛn, insay da jɔjmɛnt, se lɛk Ernest Bai Koroma, Usman Yansaneh ɛn ɔda dɛn nɔ fɔ tek pat pan di convention. Dat na di fɔs pat. Dɛn sɛkɔn wan, dɛn kam bak ɛn se nɔ, di convention nɔ fɔ go ɔn, ya. So lɛ wi rid wetin, bikɔs dɛn bin appeal agens da wan de. Lɛ wi go. Dɛn se, as expected, Justice Adrian Fisher, sorry, Justice Adrian Fisher ruled against APC in the application for leave by lawyers of the APC to appeal against his own judgment, which the lawyer for the APC contended was erroneous and not supported by law. Si, ɛ? So di lɔya dɛn appeal agens da patikyula tin de, we dɛn se dɛn nɔ fɔ tek pat. Justice Adrian Fisher ruled against the APC, a de na di rayt say. Oke. APC as expected, not because the application lack merit or because of want of better legal argument by the APC lawyer, but because the judge has put himself out there as inherently biased and has often descended into the arena. Oke, so basically, dis na, yu no, di pɔsin in yon observation, yu no, we dɛn rayt so on this particular issue. So lɛ a tek am frɔm dis pat. It could be recalled that after Justice Fisher slammed an injunction restraining the party from holding any convention or meeting, Ade Macaulay Esquire made an application to vary the injunction to allow the party to hold an emergency national delegate conference solely for the purpose of adopting the draft constitution. So basically, a tink na dis wi bin dɔn se jisnɔ. So lɛ wi go dɔŋ kwik wan to dis vɛri impɔtant sɔmsay we na di outcome. So afta we dɛn dɔn mek dis kayn apil ɛn ɔl, dɛn Adrian Fisher yɛstade, Frayde, bin ɛnd ɔp fɔ kam ɔp wit ɔda tin. Ɛn dis na di tin we Adrian Fisher bin ɛnd ɔp fɔ kam ɔp wit. Lɛ a jɔs rid ɛgzaktli wetin i se. In final decision, afta we dɛn bin dɔn mek dis apil, in kam bak ɛn se dɛn fɔ pe 30 milyɔn to Alfred Peter Conteh. Yeah? Why? Dɛn se Ernest Bai Koroma to pay 10 million leones to Alfred Peter Conteh for frivolous application. Dat min baseless application. Dat min di kɔntɛst we dɛn kɔntɛst agens di kɔt in yon ɔda fɔ lɛ dɛn put injunction ɛn lɛ dɛn pipul ya nɔ tek pat at di kɔnvɛnshɔn. Dɛn se di aplikeshɔn we dɛn mek, i nɔ gɛt bɛtɛ sɛns. I baseless. I nɔ strɔng. So bikɔs ɔf da wan de, dɛn west di plaintiff. Wetin dɛn se di plaintiff, di wan we go ripɔt, yeah? Na in dɛn kin se di plaintiff. Dɛn west in tɛm ɛn dɛn mek i losses. So bikɔs i losses, dɛn ich ɔf dɛn tri pipul ya so, we na Ernest Bai Koroma, Osman Yansaneh, ɛn di pati fɔ pe am 10 10 milyɔn, a total of 30 million leones. Na in dɛn fɔ pe with immediate effect. Sɔri bɔt dis we de apin. Sɔri. Korona nɔ dɔn yet o. Korona nɔ dɔn yet o. Yeah, no. If a kɔf ɛn na korona, yu mɔs no se if yusɛf de di wan. So na dis na di tin. If dɛn fɔ pe 30 milyɔn naw to Alfred Conteh. So na di sem tin dɛn rayt fɔ dɛn ɔl. Dɛn se frivolous application. Dat di aplikeshɔn nɔ strɔng, i nɔ gɛt bɛtɛ strɛnt fɔ ebul fɔ chalenj di court order, you know, on the injunction. So basically, these are the things dɛn we dɛn kam ɔp wit, na di we Fisher bin ɛnd ɔp fɔ kam ɔp wit bak. So Alfred Conteh, di first of all, insay dis fɔs wan, de bag 30 milyɔn leones kash. Wow. Wɛl, wetin yu bin fɔs se nɔmɔ, if yu gɛt yu os, yu nɔ ebul put am in ɔda, yu alaw ɔda pipul dɛn, nɔt ɛni ɔda pipul dɛn, more especially pipul dɛn we de agens yu os. Na dɛn fɔ go put yu os in ɔda. Wɛl, wetin dɛn want, na in go bi de. Ɔ if dɛn ebul kam biɛn wan pɔsin se, "Nɔ du am, nɔ du am, na so fɔ go." Insɛf pas ɛn lisin. Wɛl, na in dat. Na so i tan lɛk APC ɛn di kɔt. Bikɔs a bin se earlier na mi stetmɛnt jisnɔ dat APC ɔ ɛvribɔdi na wi yad rayt naw no se di kɔt answerable to the present party, we na di SLPP misdirection, na jɔs a phone call or text message, na in di jɔj ɔ di magistrate de rul wit. If APC bin aware ɔf da wan de, a biliv se dɛn na big bɔy dɛn, as wi bin de luk at dɛn, ɛn dɛn gɛt a bigger room fɔ sɛtul dɛn differences. Bɔt ɔl dis, dɛn nɔ ebul. Pipul we rɛdi, rɛdi fɔ skata una, na dɛn bak una de go mit se una kam mek pis bitwin wi. Na so nɔmɔ i gɛt fɔ apin. Fisher de ɔnda in the interest of ansa to wetin Caretaker Bio de tɛl am. I dɔn disple am to Kamarainba ɔ ɔda pipul dɛn, di kɔt. Lɛ a nɔ jɔs specify se Fisher, bɔt di kɔt, dɛn de de fɔ ansa to wetin Maada Bio want mek dɛn du. Wi dɔn si we dɛn dɔn disple am, di Kamarainba ɛn ɔda pipul dɛn. Di Alfred Paolo Conteh, so many pipul dɛn, di Sylvia Blyden, dɛn bɔku. So if APC nɔ ebul lan frɔm dat, dɛn tek dɛn yon kes bak, bak, bak go na kɔt to Fisher fɔ go sɛtul dɛn. Minin, as wi tek dɛn se dɛn na big bɔy, dɛn nɔ luk lɛk big bɔy dɛn, bikɔs as big bɔy, una fɔ gɛt a bigger room fɔ sɛtul una differences. So if yu nɔ kɔl dɛn big bɔys, aw yu kɔl dɛn naw? Nɔ, na smɔl bɔys, mɛn. Sonko, sonko, sonko. A tink na di fɔn dɛn lɛk pan di palava. I tell you, I tell you. So, bɔt wetin yu tink bɔt dis ol issue, dis court case? Bikɔs i tan lɛk fɔ se aw former caretaker Mister Koroma dɔn tawa se i nɔ de kam dɔŋ. Na so Fisher-Black dɔn butu pan insɛf, i dɔn tawa pan insɛf. Wɛl, insɛf de reply, i reply. So dis na sojaman ɛn OSD fɛt. Wi go si udat de gen in kɔmpin. Aw yu de go se sojaman ɛn OSD? Luk we OSD de rɔn. Dat way dɛn mek Kotoko kam tin, ɛ? Dɛn de wam dɛn. Dɛn nɔ de yuz gɔn pan dɛn, dɛn de bit dɛn. Yu nɔ tink se dɛn kin andul dɛn? Dɛn de bit dɛn lɛk smɔl pikin. Nɔ, dɛn nɔ de rɔn. OSD nɔ ɛva rɔn pan ɛni situation. Na maneuver dɛn de maneuver. Anyway, una gi wi 100 likes kwik naw, ya. Wi gɛt 87. If yu de wach, nɔ fred, ya. Nɔ fɔgɛt. Jɔs hit fɔ wi like button, ya. If yu nyu to dis channel, please, wi go appeal to yu fɔ lɛ yu jɔs hit di subscribe button ɛn tɔn ɔn di notification bell. Wetin una tink bɔt dis issue? Wi go gladi fɔ yɛri frɔm yu, bɔt if yu stil fil se yu nɔ gɛt ɛnitin fɔ se with regards da wan de, de rɔn away. If dɛn nɔ pul ɔp di likes in 1 minit tɛm, nɔ go. Go run away. Oke, a fɔgɛt fɔ tɛl una, nɔto de nɔmɔ o. ACC sɛf se sɔntin on dis kes. ACC kam ɔp ɛn se sɔntin on dis kes. Ya, lɛ a kam rid fɔ yu wetin ACC se with regards dis patikyula kes, ya. Bikɔs dɛnsɛf nɔ lɛf biɛn, dɛn wan put mɔt pan dis kes ya so. Bɔt bifo wi kam to di ACC dɛn kes, wetin a go want fɔ lɛ yu du, pliz, wi gɛt 92 likes, ya. Pliz kɔntinyu fɔ share, ɛn dɛn yu mek lɛ wi gɛt 100, pliz. Jɔs 100, aw yu kɔl da tin de? 100 likes. Dɛn di rɛst naw, una go ebul fɔ du am fɔ wi leta. Lɛ wi gɛt 100 likes, pliz. Pliz, 100 likes. Wi gɛt 93, pliz. Jɔs gi wi, bikɔs naw wi de kam to ACC. ACC dɛnsɛf nɔ lɛf biɛn o. Dɛnsɛf gɛt wetin dɛn kam ɛn tɔk, ya. So wi gɛt 94 likes. 95, i lɛf 5. 96. Pliz, lɛ wi gɛt 100, pliz. Jɔs 100 fɔs. Na di twin dɛn. I lɛf 3, pliz. 3. 2, i lɛf 2. Oke, lɛ wi go. Lɛ a bigin go naw wetin, aw dɛn kɔl am? ACC, a wan se SLPP. Wetin ACC se? Mi, a lɛf mi pati o. Yu tu fast in SLPP. Na yu no se na 99, i lɛf 1. 99, i lɛf 1. Wi de kam naw to ACC. Very well. Thank you very much, guys. 100. Bɔt stil, dat nɔ min se yu we nɔ layk it, yu nɔ fɔ layk o. Kɔntinyu fɔ layk. Ya, wi gɛt plɛnti pipul we de wach rayt naw. Oke, lɛ a rid wetin ACC se. Ya. Anti-Corruption Commission, Gloucester Street, okay? The Anti-Corruption Commission, ACC, commences investigation into corruption allegation relating to the renovation of Sierra Leone Chancery building in New York, United States of America. Wet, udat na dis pɔsin we dɔn mistek kɔmɔt pan wi layk? Kam de bak, nɔ gi wi dislike, abeg. Kam de bak, layk, layk, 100, da 100. Da wan minus we una dɔn put, una fɔ put se 5 fɔ dat. 1, 2, 3, 4, 5. Una gi wi 5 fɔ da wan we dɔn kɔmɔt de. Oke, lɛ a kɔntinyu. The Anti-Corruption Commission, ACC, wishes to inform the general public that its intention had been drawn, sorry, its attention has been drawn to allegations of, nɔ blem mi o, di tin nɔ klia, of grand corruption. Ya, dɛn kɔl am big corruption, big time corruption, of grand corruption with regard to renovation and or reconstruction of the Sierra Leone Chancery building in, a nɔ no aw dɛn kɔl it so, Manhattan, New York City, United States of America, involving over 4 million United States dollars. Yu oke? 4 million. 4 million, na in dɛn put pan da wan de so fɔ renovate am. 4 million. Bɔt dis, a nɔ no, di las gɔvmɛnt, wi go kɔntinyu fɔ rid fɔs, wi go no usay. 4 million United States dollars, yu no, transfa for the purpose since 2011 to 2019. 4 million frɔm 2011. Di ambassador ɔ wetin we bin dɔn de na da say de frɔm 2011 to 2019. Most of the bulk mɔni go to APC ɛn af go to New Direction. Dɛn investigate. Una de kɔf wi mɔni. Di wan dɛn we una de kɔf wi mɔni fɔ wi. Lɛ wi kɔntinyu. The commission, which is, bɔt a lɛk ACC rayt naw. Ɛnitɛm we dɛn se zik, dɛn de rɔn go to di las gɔvmɛnt fɔs. Dɛn go jam jam, dɛn kam bak. Dɛn gi shɔk sakit. A nɔ no. Ɛnitɛm we kɔrɔpshɔn biznɛs kam, dɛn de rɔn go to di las gɔvmɛnt. Bɔt mi nɔ, a nɔ kia o. Ɛnibɔdi we it wi mɔni, dɛn fɔ kɔf am, dɛn de gi wi bak. Na dɛn aydin ples. A de tɛl yu, 4 million. Na dɛn rɔg dɔŋ de. I nɛsisari. Lɛ wi kɔntinyu fɔ rid am. Lastly, the commission wishes to, okay, wishes it to be known that it had commenced forensic and comprehensive, a lɛk da wɔd de o, a forensic studio, yu sabi am, eh? Commenced forensic and Dutch Green, yo. Yes, comprehensive investigations into the allegation that the head of Chancery and other persons of interest to the management of the finances of the Chancery have been recalled to post to assist with the speedy investigation and conclusion of the investigations. Statements are being taken from them and have been kept in custody since Friday, 28th May 2021. We have also recovered documents and records relevant to the investigation, and they are being analyzed by our forensic analyst. The public will be promptly informed of progress made with the investigations. In this regard, the Commission wishes to reassure the public of its commitment to pursue corruption anywhere and to address all level of corruption throughout Sierra Leone. Oke, so basically, na dis dɛn se, oke, na dis dɛn se. A tink i kul. I kul. Bottom line na, dɛn dɔn bigin lɔk sɔm man dɛn na, dɛn dɔn bigin put dɛn ɔnda kɔstɔdi. I fayn, lɛ dɛn kɔf di mɔni. Past or present, una kɔf, una tu pas mak, tifi tifi dɛn. Ɛnitɛm we dɛn gi dɛn pɔblik ɔfis nɔmɔ, pas dɛn bigin de tif ɛn nyampi nyams. Pas mak. Bɔt in fact, mi, wan tin nɔmɔ na, wetin abawt ACC? ACC gɛt baria o. Satin say dɛn, dɛn nɔ tɔch dɛn. Bikɔs na di intrɛst. I nɔ kes. If yu go de, dɛn de gi am punchline. Bɔt di bottom line na, wetin mi se, udat dɔn it 4 million, bɔt i tumɔch. Ɔl udat dɔn it am, dɛn dɛn dɔn put wi kɔntri pan embarrassment. Da embarrassment we caretaker bin tɔk bɔt na Japan, na in dɛn dɔn gi am so na US. Bɔt wetin mek ɔlwez we dis gɔvmɛnt, when it comes to corruption level, pas dɛn bigin go kawnt ɔn APC? Why? Bikɔs lɛk dis wan so, dɛn bin dɔn gi di mɔni frɔm 2011 ɛn dɛn stil gi insay dis 2019 ɛn so. So ɔl di wan dɛn we di mɔni pas to, mi brɔda, dɛn kɔf am. Dis nɔto abawt APC, na abawt di tifman we bin de de. Ɛniwan we it da mɔni, dɛn nɔ du dɛn wok, dɛn fɔ kɔf am gi wi bak. Wan tɛm. Di anyampi. Anyampi. Bɔt a stil de wet fɔ yɛri frɔm di mami o. Wetin ACC go du to di mami? We, of course, wi no se na natin. Us mami egen? Di mami, us kes egen we egen? I mean, caretaker, na caretaker i tek as lɔya. Caretaker bin dɔn difɛnd am. Wetin egen? Ɛn dɛn, aw dɛn kɔl am? Dɛn trowe di kes na do. Na caretaker na in lɔya. Dɛn trowe am ɔnda. I bin dɔn du cross-examine ɛvritin, ɛvritin kɔrɛkt. Ɛn dɛn i dɔn difɛnd am. I win di kes. Di lɔya, caretaker Bio bin difɛnd in we. Wahala. Ɔn tu difrɛn. So wetin, us kes? Dɛn apia na kɔt. So us kes egen wi want? O, a fɔgɛt, a fɔgɛt. Se dɛn bin. Na rikɔl, yu wan rikɔl di kes egen ɔ wetin? Afta di kes, di lɔya dɔn win am. A nɔ gɛt maynd. A nɔ gɛt maynd. So a nɔ yɛri bɔda tɔk de egen, abeg. We yu mɔs de rɔn ɔlsay. Nɔ, bɔt Ibo, nɔto pan bad. A bin jɔs want fɔ nɔmɔ fɔ mɛmba se da kes de, ACC nɔ gɛt maynd go de. Bɔt a fɔgɛt se dɛn bin dɔn dɔn di kes, jɔs lɛk aw dɛn dɔn di rɛst kes. Bɔt ɛniwe, fambul dɛm, una tɛnki, tɛnki. A tink wi de kam lɛf una naw. Ɛn? Of course, of course, of course, of course, of course. I nɔ go bi di las, bɔt na di wɔd. Pan da wɔd jisnɔ, i se na mercantile. Okay, thank you very much. Udat de? Samuel King. Thank you very much. Oke, oke, wi brɔda, tɛnki yu, tɛnki yu, tɛnki yu. Dis ɔl de tɛl wi se wi gɛt famili mɛmba dɛm we de wit wi. Us lay wi tɔk tide? Bikɔs yu lay se, wet, wet, wet. Yu lay se di neba dɛm put mɔt fɔ wi ɛmbasi. Na nɔmba wan lay. Yɛ, bɔt di Ministry of Foreign Affairs bak kam ɛn tɔk am. So a lay naw? Nɔ, na de yu lay bak se SLAJ dɛn ultra-modern bildin we caretaker, yu ɔnkul, se i de bil fɔ dɛm, i dɔn fɔdɔm. Na ɔda lay dat de. Bɔt dɛn se wi shamelessly de sidɔm de lay ɛn disregard di trut. Yɛ, na de yu lay bak se Fisher, da kes fɔ APC, dɛn lɔs dia apil, dɛn fɔ pe 30 milyɔn. Bɔt wi lay bak se dɛn pikin dɛn dɔn bigin krip. Na de yu lay bak se NPSC we wi ɔl go sit yɛstade, wan kwɛstyɔn pepa, na tu pipul dɛn de rid am fɔ lɛ dɛn ansa. Yu de lay. Wɛl, na de wi lay bak se da polisman we wɛr yunifɔm wit sajin, i nɔ ɛva go polis trenin skul, dɛn kech am. Oke, na naw yu dɔn no se mi bin dɔn lay. Lay tin lɛk yu. Na de wi lay bak se di pipul dɛn tif kebul. Yɛ, yɛ. Na de yu go tag di pikchɔ bak, pipul dɛn we nɔ wi sɛf se na dɛn tif di kebul. Yɛ. Na ɔl dat de na lay. Wi de lay bɔku na ya. Bɔku, bɔku, bɔku wan. Ɛn na da lay de na in kin mek pipul de si we caretaker de du gud nɔmɔ, una de kam tɔk se caretaker de du bad, yɛ. Yɛ. Layman. I tu lay. Yu bɛtɛ we dɛn tɛl mi se yu de lay. More especially yu tu lay. Mi bɛtɛ tide a nɔ tɔk bɛtɛ. Na rid a rid o. Mi na rid a rid o. A rid wetin ACC tɔk. A rid wetin Foreign Affairs tɔk. Yɛ. Bikɔs fɔ da smɔl sit nɔmɔ na yɛstade we dɔn go sit ɛgzam. Naw tide dɔn bigin rid lɛk se go skul. Bɔt mi nɔ rid it sɛf. Ɔl dat de na lay lay. Wɛl, yu nɔ du kɔmprihɛnshɔn, yu nɔ rayt am, yu nɔ rayt lɛta raytin ɛn kɔmpozishɔn. Yu wet fɔs, lɛ di rizɔlt kam, lɛ wi no if wi de pas ba. Wet fɔs ba. Mi na mi makin pepa, a dɔn gi mi pepa, dɛn mak am. Oke. Wi go si. A de gɛt 600. Oke. Wi go si. Wi go si. Free education. Wi go si. Oke. Wɛl, mi a de kam go, a de lay pan yu bak se a de kam go. A de lay pan yu se bak, a tɛl mi pipul dɛn plɛnti plɛnti tɛnki yu, to mit egen tumara. A lɔv dɛn ɔl. Bɔt a dɔn lay pan yu naw. A de lay pan yu se if yu gɛt ɛni pikchɔ ɔf wi ɛmbasi, tɛl wi tumara insay Blo Maynd. A de lay pan yu se if yu sabi ɛnitin bɔt yu ɛmbasi we yu dɔn go pas, tɛl wi insay Blo Maynd tumara. Ɛn a de lay pan yu bak se tumara wi de kam, 3 o'clock Salone tɛm. Ayo, wi de lay, na so wi de lay bɔku. Una, u de lay? A lay, a lay te na a de kam pipi nɔmɔ naw, a de kam pipi nɔmɔ naw, a kɔmɔt bak. Yu de lay se yu de go, yu? Mi nem na Sembe Pierre, ya? A de lay pan una bak se na mi nem na Sembe Pierre. A de lay pan yu se mi brɔda in nem na in nem Baibul. A lay pan yu ɔl. O. Nɔto mi nem o, bɔt na mi nem Baibul. Nɔto di nem we in kɔl. Na mi nem Baibul. Una baybay. Until we meet again tomorrow by God in power, a de lay pan yu se wi de kam slip. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yɛ! Gɔd blɛs yu.